אונז האבן היינט געלערנט בסייעתא דשמיא בבא בתרא דף מ ד, און מיר רעדן יעצט צוויי נקודות, כ'מיין ס'איז דא אסאך נקודות אבער מיר רעדן צוויי נקודות, די ערשטע נקודה וועלן מיר רעדן אויף א השלמה וועגן די ענין פון נגיעה, איך וויל רעדן נאך אפאר מינוט וועגן די ענין פון נגיעה, איך וויל רעדן פון א געוויסע נקודה וואס כ'האב נישט געטראפן מ'זאל רעדן אויף דעם, איך וויל ארויסברענגען א געוויסע point אז מ'רעדט פון די ענין פון נגיעה, פון אינטערעסן, אינטערעסן וואס מ'האט. וואס איך מיין אז מ'קען אביסל מער מרחיב זיין אביסל די שמועס, און אביסל השלמה וואס מ'זאגט אזוי ווי צו די נעכטיגע סוגיא, איך מיין היינט איז דאך בעצם די המשך פון די סוגיא אויף די נושא, און די גמרא פירט אויס דלא ורשע ולא ישלם, און רעדן אביסל פון נגיעה, און נאכדעם וויל איך וויל איך רעדן פון די פון די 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 תוס' ברענגט, תוס' ברענגט עס נישט בשמם, תוס' ברענגט עס לתשובה לאומרים, די וואס זאגן. באלד זען ווער די וואס זאגן דאס אז אין לך אדם שאין לו ד' אמות בארץ ישראל, יא, און וויאזוי די גאונים האט געשפילט א ראלע אין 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 געוויסע שאלות וואס האט זיך געמאכט ווען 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 ס'איז געווען די שאלה וועגן די ועידת פיל, ווען ווען ס'איז געווען די חלוקת די ערשטע מאל געמאכט אזא א חלוקת הארץ. און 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 די שאלה איז געווען אנצונעמען די חלוקה צו נישט, און מ'וועט באלד צוריק קומען צו די נקודה. Okay, יעצט בנוגע די ערשטע, בנוגע די ערשטע נקודה פון נגיעה, איז איז אזוי, קודם כל, קודם כל וואלט אויסרעדן איין נקודה נאר סתם פשוט מ'האט געלערנט די סוגיא קען נישט אוועקגיין פון דעם, ס'איז דא א גרויסע נידון אין די פוסקים צו די דין פון נגיעה איז דווקא ווען א מענטש האט א נגיעת ממון אדער any הנאה וריווח כלשהי גייט שוין אריין אין נגיעה וואס פסל'ט אפ דעם מענטש אלס נוגע בעדות. די רמ"ע אין דף מ ד, רמ"ע רבינו מאיר הלוי אבולעפיא איז מוכיח פון אונזער סוגיא אז ס'דארף נישט זיין קיין הנאת ממון, ווייל ביי אונז די סוגיא איז די הנאה איז וואס? אז זאל נישט זיין קיין לוה רשע ולא ישלם, נישט קיין הנאת ממון, איז פון דעם איז ער מוכיח, דער רמ"ע מוכיח אז אז סיי וואסערע אינטערעס א מענטש זאל האבן, ס'מוז נישט זיין דווקא א ממונות'דיגע אינטערעס, יא, אינטערעס אז מ'האט געשמועסט אז מענטשן זאלן נישט רופן רשע, מ'האט געשמועסט נעכטן ס'איז נישט אזוי ווייט, ווי רבינו ר"י מיגאש זאגט דאך דאס ר' משה ר"י מיגאש, יא, אז ס'איז נישט אזוי ווייט אז אז ער זאל נישט הייסן קיין רשע, נאר מענטשן זאלן נישט רופן קיין רשע, און א מענטש זארגט זיך אויף זיין image, יא, but די point איז, אינטערעסן מוז נישט מיינען דווקא געלטליכע אינטערעסן, מען קען טרעפן אנדערע אינטערעסן ווי א image אדער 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 אנדערע אינטערעסן, איז איז אויך דא א פראבלעם פון נגיעה. און די קצות אין סימן ל"ז, סעיף קטן ד', האלט אויך אזוי. ער ברענגט אבער די שיטה פון די מהרי"ט אז די מהרי"ט זאגט עס דארף זיין דווקא נגיעת ממון, און די מהרי"ט איז ווייל ווייל איך זאג ס'איז אביסל א slippery slope, כ'מיין זאגן אזוי ווי כ'האב געזאגט פריער, וואס געשעט איז ווען דו הייבסט אן צו זאגן אז אז דו הייבסט אן מרחיב זיין נגיעה, טאקע מצד אחד וואס זאגסטו, וויסן, איך ברענג דיר מער לבירור האמת, איך וויל נישט אריינברענגען מענטשן וואס קען זיין דא א חשש משקר אויב מ'גייט צו צד חשש משקר, אבער מצד שני בעצם. מאכסטו צו מער און מער מענטשן זאלן קענען זיין דא צו קענען קומען מברר זיין די אמת, יא? ס'איז פראבלעמאטיש ווען מצד אחד קענסטו זאגן okay איך וויל ברענגען מער די בירור האמת, אבער דאס קען אמאל מאכן אז זאל נישט ברענגען די בירור האמת. ס'איז נישט אזוי פשוט וועם ארויסצואווארפן פון די מענטשן וואס זאלן קענען קומען מעיד זיין. איז איז די קצות ברענגט אראפ פון די מהרי"ט, און מהרי"ט האלט אז דווקא נגיעת ממון. נאר וואס דען זאגט ער אז די פשט אין די גמרא איז נישט ווייל ער וויל נישט הייסן קיין רשע, ער קוועטשט זיך אריין אין די גמרא, ער זאגט אז די פשט איז אז אין הכי נמי יעצט האט ער נישט קיין געלט, אבער any future געלט ער גייט באקומען וועט ער דאך מוזן געבן פאר די מלווה, און ממילא דורך דעם ס'איז דורך דעם וואס וואס ער איז יעצט גובה די פעלד איז ער איז איז ער פטור פון איז ער ווערט ער פטור פון צו געבן, ממילא הייסט עס אויך א רווח ממון. ס'איז אביסל א גרויסע דוחק, אבער על כל פנים וויבאלד די נגיעת ממון וואס ער האט לויט דעם איז געבויט ווייל אפשר וועט ער האבן נכסים בהמשך, וואס יא וואס מיט דעם האט ער האט ער האט ער א נגיעה אז יענעמס טענה זאל ווערן אפגעפרעגט ווייל אויב נישט אין די future יא. תוספות לערנט נישט אזוי ווייל תוספות אין דף מ"ה זאגט אז א נגיעה מחמת די future הייסט נישט קיין נגיעה, ס'דארף זיין א יעצטיגע נגיעה, so בעצם וואס כ'מיין צו זאגן איז מצד אחד די מהרי"ט איז מצמצם און ער זאגט אז וואס אז נאר נגיעת ממון, און לויט די ראשונים זאגט מען אז וואס עס דארף נישט זיין נגיעת ממון, any אינטערעס. אבער די צד שני איז ער מרחיב אז אפילו ווען די טלית איז געבויט אז ער האט נישט יעצט א ריווח ממון אבער ער קען אין future האבן א ריווח ממון, וואס לויט די ראשונים future אינטערעסן דארף איך נישט מיך זארגן, דארף נאר קוקן די יעצטיגע אינטערעסן. so ס'איז אזוי ווי אליה וקוץ בה, דו ביסט טאקע מרחיב אבער דו ביסט מגביל אבער ביסט מרחיב, יעדער איינער איז מגביל און מרחיב די גדרים די גדרים פון נגיעה, גדרים פון נגיעה. גוט יעצט וויל איך אויסרעדן קודם כל די נקודה די נקודה, יעצט וויל איך רעדן בעצם אביסל פון נגיעה, איך וויל ארויסברענגען א געוויסע זאך. מצד אחד זעט מען דא אין די סוגיא, ס'איז מער אזא ברייטערע שמועס, ס'איז לאו דווקא, ס'איז די נושא פון נגיעה, באט איך האלט ס'איז א דבר וואס ס'האט מיר געברענגט צו התבוננות, ווען מ'האט געטראכט אביסל די סוגיא פון נגיעה. מצד אחד זאגן אונז אז וואס? אז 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 אויב א מענטש האט אן אינטערעס, א מענטש האט א אינטערעס, זאג איך פארוואס אז איך אז איך לאז אים נישט גיין מעיד זיין, פארוואס ווייל ער איז א נוגע, געשמועסט אפשר ווייל ס'דא חשש משקר, אדער איינמאל ביסטו א נוגע זאג איך אין א געוויסע סארט מין וועג זאגסטו עדות אויף דיך אליינס, יא, פארשטייט זיך איך קוק עס אן, זאג נישט זאגסט עדות פאר יענעם און דו און דו פארדינסט אויך, עדות דיך אליינס, אדער אדער ווערט עס אדער ווערט עס אזוי ווי א extension אזוי ווי א קרוב א קירבה'דיגע פסול, יא, און מצד אחד איז דא די זאך. מצד שני וויל איך אבער ארויסברענגען א וויכטיגע נקודה, אז אז מצד שני מצד שני איז דא אבער א וויכטיגע נקודה אז אין הכי נמי, יעצט דארף מען פארשטיין די פסול פון נגיעה איז א פסול האט מען געזען סיי פאר די עדות און סיי פאר די דיינים okay סיי די עדות און סיי די דיינים יא סיי די עדות סיי די דיינים יעצט יעצט די פסול וואס איז סיי פאר עדות סיי פאר דיינים. און איך גיי יעצט רעדן פון זאכן סיי פון עדות סיי פון דיינים, מ'קען נישט מאכן די הבחנה ווייל ביי ביידע איז דא די פסול פון נגיעה. בפרט האבן מיר געשמועסט נעכטן אז די ראלע וואס עדות שפילן אין די הלכה איז בעצם זייער ענליך צו דיינים, וועגן דעם איז דא די שטארקע השוואה צווישן די עדות און דיינים, ווייל האבן געשמועסט אויף קובע זיין די עובדה איז די עדות זענען די קובע, אויף די ענישה איז די בית דין די קובע, יא? אזוי האבן מיר געשמועסט אזוי ווי כעין אביסל די jury system, אזוי האבן מיר שוין געשמועסט אפאר מאל די נקודה, יא? so בעצם די ערשטע וואס האט ארויפגעברענגט די רעיון איז געווען איינער וואס האט געהייסן חיים חפץ, ער האט בעצם ארויפגעברענגט די רעיון אז די דין העדות במשפט העברי איז אינגאנצן אנדערש פון די גאנצע וועלט די נקודה. okay יעצט למעשה למעשה אבער זאג איך אזוי מצד אחד האבן אונז א אינטערעס אז א מענטש זאל נישט האבן קיין אינטערעסן, יא דאס איז זיכער, אונז האבן א אינטערעס אז א מענטש זאל נישט האבן קיין אינטערעסן ווייל אויב א מענטש האט אינטערעסן האבן מיר געשמועסט איז דא די אלע פראבלעמען. מצד שני דארף מען וויסן אז אונז האמיר יא אינטערעס אז זאל האבן אינטערעסן, נאר וואס דען? מ'דארף קענען, א רגע א רגע, מ'דארף מ'דארף אבער קענען עס מבחין זיין לגבי וואס יא וואס נישט, וויל איך ארויסברענגען. אויב נאר זאגט מען אז אונז זאגן א מענטש זאל זיין ווי מער אויסגעטון, נישט האבן קיין אינטערעסן. עס זאל זיין objective, יא. מצד שני וויל איך ארויסברענגען אז ס'איז נישט קיין סתירה, איך וויל נאר ארויסברענגען אז מ'שמועסט די שמועס. איך וויל נישט ער זאל האבן טאקע א אינטערעס, אבער מ'וויל ער זאל יא פילן א געוויסע שייכות צו דעם. וויל איך ארויסברענגען ווי זעה איך, איך וויל ארויסברענגען, איך וויל ענק מאכן זיין א דוגמא אביסל מיט א מיט א מיט א מעשה, אבער נאכדעם וויל איך ארויסברענגען ווי איך זעה אביסל די נקודה, אדער איך מיין ס'איז א נקודה אמיתית. ווען ס'איז געווען די די court case פון אייכמאן אין ארץ ישראל, איז די די prosecutor האט געהייסן האוזמאן, האוזמאן, גדעון האוזמאן, ער איז געווען די prosecutor, איז איז דעמאלטס האט די איינער פון די lawyers, דאס איז מיר געווען, פארגעסן ווי אזוי ער האט געהייסן, איינער פון די lawyers פאר אייכמאן האבן געטענה'ט אז די שופטים זענען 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 דיינים כאילו די שופטים זענען פסול ווייל יעדע איינער פון זיי האט כאטש עפעס א קרוב משפחה וואס איז געהארגעט געווארן אין די אין די אין די צווייטע וועלט מלחמה די שואה און ממילא איז זיך איז האבן זיי א שטארקע נגיעה זענען זענען בעצם קרובים זענען נוגעים זענען ממש א נגיעה ממילא ממילא קענען זיי נישט זיין objective אויף די case און ממילא האבן זיי געטענה'ט האט ער געוואלט אז מ'זאל אפ'פסל'ען די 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 judges. האט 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 גדעון האוזנער געטענה'ט, און מ'האט אנגענומען די די זיינע ווערטער, האט ער געזאגט אז אז האט ער געזאגט אז דיינים, judges, וואס זענען objective צו די צווייטע וועלט מלחמה, זיי זענען פסול צו זיין judges אויף די case. כאילו פארקערט, איך וויל נישט זאלן זיין objective, איך וויל נישט זאל זיין objective, איך וויל, איך וויל, פונקט פארקערט, דער וואס איז objective די צווייטע וועלט מלחמה, און ער פילט נישט קיין שום קירבה צו די pain וואס איז געווען, קען נישט judge ן אויף די case. איך וויל ארויסברענגען איז, דא איז דא א געוויסע געדאנק אמאל יא, אז מצד אחד זאגט מען איך וויל נישט זאל זיין נאנט צו דעם, ס'מיינט איך וויל נישט ער זאל האבן א אינטערעס פון פארדינסט פון געלט אין דעם, אבער אוודאי וויל מען אונז אז די דיינים זאלן פילן, זאלן פילן א ש. וואס? עס קען זיין אן אמעריקאנער וואס האט די אינטערעסט אבער נישט קיין קרוב. ס'איז א שיינע comment אבער ס'קען זיין אמעריקאנער. וואס האט נישט קיין, נישט א אידישע קרוב ווי מען זאגט. ס'האט נישט קרוב, דא קומט שוין א פסול קירבה, דא קומט שוין א פסול קירבה, דא רעדט מען פון נגיעה, דער פשט איז געווען ער זאגט אז זיי האבן אלע א נגיעה, ווייל זיי, ווייל למעשה, ווייל למעשה יעדע איינער פון זיי האט א שייכות צו די צווייטע וועלט מלחמה, אבער די תשובה וואס ער האט געענטפערט איז פארקערט, איך וויל דווקא איינער וואס האט נישט, וואס איז, איינער וואס קען זיין אבדזשעקטיוו אין די צווייטע וועלט מלחמה, דאס איז א פראבלעם, איך דארף אזעלכע מענטשן זאלן נישט זיין אבדזשעקטיוו אין די צווייטע וועלט מלחמה. סאו בעצם וויל איך ארויסברענגען א געוויסע פוינט, מצד אחד זאגן אונז אז מ'וויל נישט א מענטש זאל האבן, מיינט ס'איז צוויי זאכן, איך וויל נישט ער זאל האבן א אינטערעס, איך וויל נישט האבן א אינטערעס, but איך וויל ער זאל יא זיין א part פון די וועלט, וואס טייטש וואס איך וויל ארויסברענגען איז, בעצם די בעצם די די idea פון דעם איז, אביסל וואס שטייט אזוי ווי איך נעם א לשון מליצה אבער דאס איז די idea, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, וואס טייטש טאמער דו קענסט זיך נישט ארויס אין יענעמ'ס וועלט, איז נישט שייך זאלסט קענען דן זיין, מצד אחד זאגט מען אז איך וויל נישט ער זאל האבן אינטערעסן, ס'מיינט איך וויל נישט ער זאל האבן געלטליכע אינטערעסן אדער אנדערע אינטערעסן, זייטיגע אינטערעסן, אבער דאס איז נישט קיין אינטערעס, איך וויל עס אבער קענען די וועלט, דו קענסט נישט judge ן עפעס אז דו קענסט נישט די וועלט, אז דו פארשטייסט נישט וואס, אז דו פארשטייסט נישט צו די זאך, דו פילסט נישט קיין קירבה צו די זאך, יא, זאגט אסאך מאל איבער פון געוויסע רבנים זענען געווען נישט געקענט קיין צורת מטבע, אז נישט קענסט קיין צורת מטבע קענסט נישט פסק'נען די תורות אויך נישט, דו מוזט האבן א געוויסע קירבה צו די וועלט צו פארשטיין די וועלט, יא, צו קענען דן זיין אויף דעם, אז דו קענסט זיך נישט אויס מיט די סיסטעם, דאס איז א פראבלעם, דו מוזט, דו מוזט זיין, יא דאס איז בעצם, איך וויל זאגן קודם כל א געוויסע נקודה, בעצם זעה איך עס פון דעם קודם כל, בעצם זעה איך עס פון דעם וואס חזל זאגן אז די דיינים זענען געווען בקיאים בשבעים לשון, די idea וואס זיי ווילן זאגן אז די גרויסע דיינים בשבעים לשון ווילן ארויסברענגען אז זייער וועלט איז געווען מורא'דיג ברייט, וועגן דעם האבן זיי געהאט א מורא'דיגע סמכות, ווען די דיין'ס וועלט איז זייער קליין איז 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 איז. עס איז נישט גענוג ארויסצונעמען די חושן משפט און פסק'נען, מען דארף איינער זאל האבן, ער זאל האבן א, ער זאל פארשטיין, ער זאל קענען פילן א שייכות צו דעם, זאל קענען אנכאפן, אנכאפן די מעשה, יא, אנכאפן די מעשה, יא, איז, איז, די, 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 אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט נאר לגבי, ס'איז נישט, כ'וויל ארויסברענגען, ס'איז נישט נאר בנוגע, ס'איז נישט נאר בנוגע, ס'איז נישט נאר בנוגע, נישט פיפטע חלק שולחן ערוך. עס איז נישט נאר בנוגע שופטים, ס'איז הידור בנוגע עדים אויך. אין א געוויסע וועג האב איך אמאל געטראכט אז דאס איז די פסול פון נשים. ווייל פשט איז, עדות האבן געשמועסט, עדות איז נישט plain זיי זעהן. עדות בעצם געבן זיך א שטיקל פערספעקטיוו, דאס איז די מציאות. אייביג איז לא ימלט, ער זאגט נישט סתם וואס ער זעהט, ער זאגט שוין אביסל זיין פרשנות וואס ער זעהט. יעצט ממילא, די point איז, אז מ'האט גע'פסל'ט נשים און די קטנים, ווייל מ'האט געהאלטן אז זיי זייער וועלט איז צו קליין צו קענען געבן אפילו צו קענען פארשטיין וואס זיי זעען, okay? ווייל זיי בלייבן בעצם אינדערהיים, ס'איז נישט קיין מענטשן וואס זענען זיי זענען פארנומען מיט חיי המסחר אין די גאס, ווייל זיי קענען נישט זען ריכטיג, זיי קענען נישט זען ריכטיג, יא? זאג איך, דא זאג איך א פארקערטע זאך, אמאל דארף מען זיין נאנט צו דעם צו קענען עס judge ן אדער קענען עדות זאגן, ס'איז בעצם אביסל פארקערט פון נארמאל נגיעה, פארשטייט זיך די חילוק איז פשוט, אבער איך זאג נאר די idea, יא? דאס איז איין נקודה. נאך א נקודה וואס איך האב געפילט איז. אז נאך א נקודה איז אז נאך א פלאץ וואס איך מיין אז אז אין דרך אגב זאלסט וויסן אז אין די נאר אין די הלכה איז דא אזויפיל כללים בנוגע די כשירות פון א דיין, ס'איז נישט דא אין נאך א פלאץ, ס'איז כמעט נישט דא קיין כללים און תנאים אויף די כשירות פון א דיין להבדיל אין משפט הכללי. מען דארף קענען די law, נישט דא קיין כללים אזויפיל כללים אין די הלכה, די הלכה איז א וואלד פון כללים און זאכן, אז זאל זיין מתאים, עס זאל זיין, די אזויפיל כללים מיין איך איז בעצם, א גרויסע חלק פון זיי צו זען איז בעצם אז ער זאל קענען פארשטיין די זאך, ער זאל קענען זיין part פון די זאך, נישט אז מען קען, אזוי ווי מען זאגט מען קען נישט נעמען קיין זקן, א זקן וואס איז וואס איז שוין זייער אלט, וואס האט שוין נישט די מידה פון רחמנות, מען קען נישט נעמען א יונגער וואס האט נאכנישט קיין קינדער, ס'איז דא אזויפיל כללים וואס איך וויל אז ער זאל, איך וויל ער זאל זיין דארט, יא, אזוי ווי חיים וואלאזשין זאגט, איך וויל ווען די מעשה קומט אין front פון מיר, יא, וויל איך ער זאל יעצט זען די זאך אנדערש, אויב ער איז אזוי objective, און ממילא ער נעמט נישט אן קיין אנדערע זאכן, דאס איז א פראבלעם, איך וויל האבן די חלק, יא, דאס איז איין נקודה, דאס איז איין נקודה, נאך א נקודה מיין איך, איז דא נאך א נקודה וואס מ'זעט זייער, וואס זאגסטו? אה, נאך א נקודה וואס מ'זעט זייער שטארק אין די הלכה איז, אז. נאך א angle וויל איך זאגן, וואס איז איז די angle אז אונז די זאך אז מען ווארנט אזוי שטארק אן די עדים אין די גמרא סנהדרין מען זאגט זיי זאלסט דאס וויסן אויב דו זאגסט עדות פאלש וועסטו האסט אזא פרייז און אזא פרייז, די גאנצע מושג סתם זיין א עדות שאי אתה יכול להזימה, איך ווייס מיך אז איך דארף אז די עדות זאל וויסן ער איז part פון די מעשה דא, דו דארפסט פילן אז דו האסט א שייכות, דארפסט פילן דו צאלן א פרייז אויב נישט, אין א געוויסע וועג דארפסטו האבן א נגיעה. נישט די נגיעה צו שמועסן א דרעס, דו דארפסט פילן, ס'קען נישט זיין דו מיינסט אז דו קומסט זיך אן, זאגסט זיך אפ דיין זאך און דו גייסט ווייטער, ניין, דו דארפסט פילן אז דו ביסט א part פון די זאך, א יד העדים תהיה בו ראשונה, דו האסט אן אחריות, יא, so איך זאג, איך האב דא בעצם ארומגערעדט, אונז האבן דא דריי מיני זאכן, אונז האבן נגיעה אינטערעסן, דאס איז טאקע נישט נישט מותר, נישט ביי דיין, נישט ביי נישט ביי עדים, נאכדעם האט מען מער א נקודה אז איך זאל אז זאל זאל איך זאל איך זאל ניין איך זאל פילן א קירבה צו די זאך וואס מען רעדט, סיי האב איך געזאגט ער דארף זיין באהאוונט מיט דעם, ער דארף פארשטיין צו דעם, אזוי האבן מיר געשמועסט, איינער וואס איינער איינער וואס איז objective לגבי די צווייטע וועלט מלחמה פארשטייט נישט אין די צווייטע וועלט מלחמה, יא אזוי ווי די נקודה, און די זעלבע זאך וואס any any זאך, יא עס האט נישט קיין שום פשט אז א רב איז דן אויף א case, יא וואס האט צו טון מיט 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 מיט. נישט אריינגיין מפרט זיין בשמו, אמאל זאכן אין משפחות אמאל זאכן ווען ער האט נישט קיין special training אויף דעם פארשטייט ער נישט דעם, ער הערט די מעשה האט נישט קיין אהנונג וואס ער הערט, יא ער הערט ער ווייסט זיך נישט וואס צו הערן, ווייסט נישט וואס צו הערן, יא יא אזוי מענטשן טוען שוין מענטשן טוען אין זאכן וואס זיי פארשטייען נישט אין דעם, ס'איז א חלק פון די זאך וואס פעלט אויס, איך מיין דאס ליגט באמת ווי חזל זאגן דיינו מען קען שבעים לשון, ס'מיינט צו זאגן איז די די נישט קיין האסט נישט רעד, און נאך די נקודה אז ווען די קומסט testify ען, נישט אזוי ווי די קומסט סתם זאגסט דיך איבער דיין זאכן גייען ווייטער, צום שמועס די עדים זענען שטיקל דיינים יא, זענען קובעי די עובדא, מילא דארף מען זיי מאכן פילן אז זיי זענען, זיי זאלן פילן זיי צאלן א פרייז אויב נישט, זיי האבן א נגיעה, זיי דארפן פילן יא, דאס איז די נקודה פון עדות שיכול להזימה און אזעלכע זאכן, okay, דאס איז בנוגע די חלק. נאך איין קליינע השלמה וועגן די ענין פון נגיעה. האב איך געוואלט, איך האב עס נעכטן דערמאנט, איך וויל עס נאר זאגן אביסל מער מיט די קלארקייט פון די השתלשלות, יא, אז אונז האבן גערעדט אז בעצם די די, אונז האבן געהאט די סוגיא, און האבן געהאט, ס'איז דא פסול פון נגיעה, פסול פון קרוב, אבער די עיקר איז געווען די סוגיא פון נגיעה, און אונז האבן געזען אין די סוגיא א tool וויאזוי מ'קען מאכן אזא אויס נגיעה, דורך דעם וואס זיך מסתלק, אזוי מאכט מען אויס נגיעה, יא, ס'איז געווען די דגם וואס מ'האט געהאט. למעשה, למעשה איז. די אלע זאכן האבן למעשה געמיינט הלכה למעשה וואס געשען איז יא, אבער וואס געשען איז אז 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 וואס איז געשען איז אז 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 בעצם איז זייער שווער אין אמאליגע צייטן בפרט איז געווען א פראבלעם סיי די דיינים סיי די עדים און סיי די טובי העיר וואס די ראשונים האבן אפגעלערנט בימי הביניים אז די טובי העיר האבן כוחות אזוי ווי בית דין אביסל יא. איז אויב די ראשי קהילה איז געווען problems אז אסאך מאל איז געווען צוויי ברידערס קרובים אסאך מאל איז געווען רוב מאל איז געווען נגיעה ווייל קהל'ישע זאכן איז אייביג יעדער נגיעה אזוי האבן געזען אין די גמרא נעכטן און בכלל ס'איז געווען אזעלכע מען האט זיך געוואוינט אזוי ווי אזוי ווי אין קליינע שטעטלעך קליינע דערפער וואס איז כמעט יעדער איז געווען cousins איינער מיטן צווייטן ס'איז כמעט נישט געווען מעגליך ס'זאל נישט זיין קיין קרובים אדער נגעים און די שאלה איז געווען סיי בנוגע עדות אבער אויך בעיקר בנוגע די דיינים בנוגע לטובי העיר, יא וויאזוי טוט מען דא, יא וויאזוי קען מען, יא וויאזוי קען מען דא, און וועגן דעם טאקע איז פון די שטאט ארלייניש, יא Orleans, יא אין צרפת האט מען אפגעפרעגט, איז געווען דארט איז געווען א קהילה נאך פון די tenth century, האט מען אנגעפרעגט רבינו תם, און ס'איז געווען געברענגט אין ספר הישר רבינו תם סימן לו, ובעירנו אין מי, איז נישט דא מער, מיינט צו זאגן נישט דא ווער זאל קענען דן זיין, כי כולם אחים וקרובים לבד רבינו שלמה ברבי יצחק והוא לא רוצה לישב און ער וויל נישט זיצן אין דין תורה יא אבער על כל פנים בעצם וואס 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 זיי וואס זיי זאגן האבן די פראבלעם יא וואס טוט מען דא און די אמת איז אז אז מ'זעט טאקע אפילו אסאך שפעטער פון דעם דאס האט זיך נאר געטוישט די פראבלעם איז אביסל גרינגער ביי אונז היינט היינט איז מען אסאך מער אבער און מען וואוינט אין אסאך גרעסערע שטעט און דאס איז ס'איז שוין נישט קיין כפר ס'איז שוין א ס'איז שוין א עיר. But באמת נאך אפילו שפעטער פון רבינו תם אין די אין די seventeenth century איז דא רבי דוד אפענהיים אין פראג איז פרעגט מען אים אויך קהילה אחת דרים בתוכה י"ב בעלי בתים ושבעים מהם משפחה אחת אב ובנו אחיו וחתנו ודודו פסולי עדות גמורים זה לזה וארבעה מהם כשרים והשניים עשר גם כן קרוב המשפחה וואס טוט מען דא יא? איך כאפ נישט איך כאפ נישט אז א בלאק אין בארא פארק איז א גרויסע שטאט געווען אינדערהיים יא? ווייסט איך מיין so איך כאפ נישט וואס דא טוט זיך. און זיי רעדן זיי זיי א פערטל א צענטל פון א בלאק, ס'איז אלץ קרובים, וואס וואס וויאזוי געבט מען זיך א עצה יא? So so ס'איז געווען איין דגם וואס איז געווען הסתלקות, זיך מסתלק צו זיין, אזוי האט מען געהאט דא אין די גמרא זיך מסתלק זיין, די פראבלעם איז אז הסתלקות איז זייער מוגבל, קודם כל איז דא זאכן וואס ס'העלפט נישט הסתלקות, מיר זעהן נעכטן אין גמרא אויף ספר תורה וואס איז לשמיעה יא העלפט נישט קיין הסתלקות יא, אזא זאך, און ס'איז דא און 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 בכלל הסתלקות קען נאר העלפן אויב ס'איז א פראבלעם פון נגיעה. אויב ס'איז א פראבלעם פון קרוב, קען נישט ווערן אויס קרוב, יא? So דאס איז זייער א שטארקע פראבלעם, יא, וויאזוי מ'געט זיך א וויאזוי מ'געט זיך א עצה פון דעם. דרך אגב, פארוואס איז וויכטיג אביסל צו דן זיין די זאך איז, ווייל מ'קען נוצן די אלע הלכות אין די, מ'דארף עס קענען נוצן אין די דגם. איז אלס א דגם בנוגע ווען איינער וויל וויסן וואס די השקפת התורה בנוגע א בנוגע איינער וואס איז א עובד ציבור יא איינער וואס טוט א public worker יא א public servant יא וואס ער טוט public service וואס די שאלה איז צו דארטן איז ס'איז אזוי ווי ס'איז אזוי ווי ס'איז equivalent בערך ס'איז אזוי ווי טובי העיר יא צו ס'איז דא א פראבלעם אז אויב צוויי ברידער זיצן אויף די board יא די אנדערע די אלע זאכן בעצם קען מען קלערן די פראבלעמען וואס זיי האבן געהאט יא איז ביי אונז נישט אזוי שטארק די פראבלעם ביי די דזשאדזש אבער איך זאג נאר דארט איז נאך א פלאץ ווי מ'קען ווערן געקלערט די שאלה מ'זאגט אזוי ווי יא אסאך מאל דא געוויסע משפחות וואס זיי זענען די פאר וואס זיצן צוזאמען אבער זיי כאפן נישט פארשטיין נישט ס'איז דא די אלע פראבלעמען פון נגיעה מיט קרוב די אלע זאכן. למשל איך האב יעצט אין אנטווערפן די תלמוד תורה פון שטאט עימיצער האט א דין תורה מיט זיי סאו ווער זאל זיצן אויף זיי? Exactly ס'איז א חלק זאך די רב פון שטאט קען נישט זיצן יא ניין ס'איז סתם א שאלה די דייני העיר די פראבלעם איז וואס די פראבלעם וואס די פראבלעם וואס די פראבלעם מצד אחד איז די דייני העיר זייער שווער צו זיצן אויף דעם. מצד שני, אויב ס'איז נישט די דייני העיר האבן געפישט פריער, פארשטייט ער נישט בכלל צו די זאך. סאו דאס איז די פראבלעם, ער פארשטייט נישט די culture, וואס זיי האבן פריער געשמועסט. זיי האבן געשמועסט. סאו ממילא, דאס איז די פראבלעם, מיט דעם איז געווען א יעדע שטאט, שופטים שופטים בכל שעריך. ס'איז זייער שווער, יא. סאו וואס גיבט מען, וויאזוי גיבט מען זיך א עצה, יא? איז למעשה, למעשה, א סעקונדע. איז למעשה, איז למעשה, איז פון די thirteenth century, פון די twelfth און די thirteenth. פון די twelfth און די thirteenth, פון די twelfth און די thirteenth century, איך האב שוין נעכטן עס אויסגערעדט, איך רעד עס נאר נאכאמאל אויס, זעט מען קלאר אז אין ספרד, בעיקר אין ספרד, אבער אין אשכנז זעט מען נישט אזוי שטארק, אבער בעיקר אין ספרד זעט מען אז אז מען האט קובע געווען אז מען קען מכשיר זיין דיינים און עדים אפילו זיי זענען נגיעה און אפילו זיי זענען קרובים, יא, אפילו זיי זענען נגיעה אפילו זיי זענען קרובים, זיי האבן יא מכשיר געווען, יא. און די פוסקים האבן צוויי וועגן ווי זיי זענען מסביר דעם מאדעל, אדער זיי זענען מסביר דעם מאדעל זענען זיי מסביר על פי די משנה סנהדרין אז נאמן עליו אבא, יא דעם מהלך, יא, וואס די פשט איז, אין אנדערע ווערטער, די הסכמת הקהל דאס געבט די תוקף פון די עדים דיינים פסולים, די צווייטע נימוק וואס די נימוק איז די רשב"א גייט זייער שטארק מיט דעם אויף עטליכע פלעצער אין תשובות, איז מער נישט ווייל נאמן לאבא, נאר די כח פון מנהג, די כח פון מנהג, יא, די כח פון מנהג, זייער אינטערעסאנט ווי ס'ווערט צוטיילט פאר צוויי טעמים, יא, ס'דא א טעם די כח פון נאמן לאבא, ס'איז די כח פון אידזשמע אזוי ווי מ'זאגט אדער די כח פון קבלה, די ציבור האט זיך ארויפגענומען אויף זיך האבן געשמועסט אזוי ווי, נאך דא די נקודה פון די כח פון מנהג, די כח פון מנהג, יא, און. אין אנדערע ווערטער קבלת הציבור אדער מנהג? קבלת הציבור אדער מנהג, יא. וואס מיינט די מנהג חלק? דאס איז פאקט, אזוי האט מען זיך געפירט, יא, און דער רשב"א זאגט דאס אליינס איז די תוקף, יא, די עצם זאך איז אזוי געפירט. מיינט דאס קבלה שוין? ער זאגט נישט דאס, דער רשב"א זאגט אבער נישט דאס, דער רשב"א זאגט נישט ווייל מען האט זיך מקבל געווען, דער רשב"א זאגט מנהג, יא, יעצט איז למעשה די לשון שולחן ערוך איז אזוי, דאס איז קלאר שולחן ערוך, ואם עשו תקנה או שיש מנהג בעיר שדייני העיר ידונו אף על ענין המיסים דינם דין. סאו די שולחן ערוך איז אליינס מדגיש די צוויי נקודות. פרעגסט גוט, דארף אריינגיין וואס איז מנהג איז א עקסטערע שמועס פאר זיך וואס די תוקף פון א מנהג איז, יא. איינע פון די דרכים וואס די תוקף פון א מנהג איז ווייל די קבלה, יא, איז דאך ס'איז לכאורה היינו הך, אבער זיכער ווערט מודגש אלס צוויי באזונדערע זאכן, און אזוי ווערט עס מוקדש אין שולחן ערוך אויך אין סימן ז' סעיף י"ב ווי איך יעצט גע quote ט, יא. און. און די לשון פון ערוך השולחן דארט קען מען זען אז עס איז אזוי אנגענומען געווארן פארשפרייט געווארן די זאך, די ערוך השולחן וואס איז סוף די nineteenth century, יא, און און זאגט זאגט ער זאגט ער אין ערוך השולחן דארט אין סימן ז' זאגט ער אז זאגט ער מימינו לא ראינו ולא שמענו שבעסק הנוגע לעיר לא ידונו דייני העיר. וכיוון שהמנהג כן הוה כקיבלו עליהם, דא כאפט אריין ביידע זאכן צוזאמען מרדכי, ויכולים הדיינים שבעיר לדון על כל עניני העיר, יא אזוי זאגט די ערוך השולחן, ערוך השולחן, און אין די פסקי תשובה, אין די פתחי תשובה אנטשולדיגט איך חושן משפט ל"ז, סעיף קטן י"ד זאגט ער, אוודאי נאך וואס איז נקבע געווארן די מנהג אין שולחן ערוך, איז א מנהג קבוע לדורות זאגט ער, ער גיבט עס מער עפעס א תוקף א תוקף די זאך, יא, און די פוסקים אין תשובת משפטי שמואל סימן י"ב, די מהרש"ם אין משפט שלום סוף רל"א שטעלן צו די זעלבע זאך לגבי לגבי די טובת העיר זאך, יא לגבי טובת העיר. דרך אגב, מצד שני דארף מען וויסן אז עס איז געבויט אויף תשובת ריב"ש קצ"ה און רבי יהודה אייש אין תשובת בית יהודה, ברענגט זיי ארויס אז דאס אונז זאגן מיר למעשה די מנהג אדער מען האט זיך אונטערגענומען איז זאכן וואס האט צוטון מיט די כלל און די דיין איז א חלק פון די כלל און דעם איז לכאורה א פראבלעם אויף דעם האט מען זיך אונטערגענומען אבער מען האט זיך נישט אונטערגענומען לגבי אויב ס'איז נוגע פאר די דיין אליינס קען נישט דיין זאגן מען האט זיך אונטערגענומען היינט היינט קוקט מען נישט אויף דעם. אויב ס'איז דיר נוגע בפרטיות, דעמאלטס אוודאי דארפסטו דיך דארפסטו דיך ריקיוזן פון דין תורה, און דו קענסט נישט און דו קענסט און דו קענסט נישט און דו קענסט נישט פסק'ענען, דו קענסט נישט ווייטער פסק'ענען אויף די דין תורה. אקעי, דאס איז געווען א השלמה אויף די סוגיא פון נגיעה. די בעלי דינים זענען מסכים אז קיין פראבלעם. וואס? בעלי דינים מסכים? ווער האט מסכים? מ'רעדט דאך נישט וועגן מסכים, מ'רעדט דאך יעצט אז היינט איז דער מנהג אזוי. אז אז מ'איז מקבל דיינים פסולים אויכעט. ניין. איז אוודאי מיינט עס נישט אז גענומען שוחד. ניין, אבער נארמאל בורר איז. יעצט בנוגע מקבל דיינים פסולים האב איך נעכטן גערעדט אז דאס אז מ'האט אנגענומען אז מ'נעמט אז מ'נעמט אן למאי טעמא זאגט דאך עדות נשים די אלע זאכן איז דא א דיבעיט. די חזון איש חזון איש לערנט אז די מיידל איז אז אויב מ'האט עס מקבל געווען מ'האט עס מקבל געווען אבער יעצט איז דא אלע הלכות עדות פון יעדע הלכות עדות אזוי שטייט די חזון איש מה שאין כן אנדערע פוסקים זאגן ניין מ'האט עס מקבל געווען מיינט נישט אז יעצט איז דאך נישט קיין עדות על פי תורה. בעיסיקלי האב איך מסביר געווען, בעיסיקלי האב איך מסביר געווען, בעיסיקלי האב איך מסביר געווען אז אין לאו, אין לאו איז דא, וואס האסטו גערעדט פון? רגע רגע איין סעקונדע איין סעקונדע, בעיסיקלי האב איך מסביר געווען אז אין לאו איז דא איז דא א מושג וואס ווערט אנגערופן, האב איך עס נעכטן געזאגט אין די צוויי וועגן, עס ווערט אנגערופן אז ס'דא זאכן, ס'דא זאכן וואס. ס'איז רולס און ס'דא זאכן ניין ניין נישט רולס, ניין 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 ניין. ניין, ס'דא זאכן זענען עדמיסיבל, עדמיסיביליטי, און נאכדעם איז דא די קוואליטי אוו פרוף. און אין די לאו, רוב נגיעה ווערט נישט גע'פסל'ט, ס'איז נישט, ס'איז נישט נאט עדמיסיבל. נאר וואס דען, קוואליטי אוו פרוף, דארף נעמען חשבון. און די חזון איש, איך זאג רוב פוסקים בעצם וויל איך צושטעלן, האבן געזאגט אז היינט וואס זיי האבן אנגענומען צו נעמען אפילו פסולי עדות, איז בעצם געווארן בעצם אז אז די בעצם געווארן די קוואליטי אוו פרוף, אונז נעמען עס אריין אין חשבון, יא, אלץ נעמען אריין אין חשבון, אבער די חזון איש וויל עס אנקוקן אנדערש, כ'וויל נישט די שאלה איז צו מ'ברענגט עס אריין צו נישט, אויב מ'ברענגט עס אריין, יעצט בלייבט עס מיט אלע כללים פון עדות, איך האלט עס איז א אביסל א אינטערעסאנטע מאדעל די מאדעל, מ'דארף עס קענען מער מבסס זיין און מסביר זיין די מאדעל, יא, אבער ס'כנראה האט צו טוהן וויאזוי מ'פארשטייט ווען מ'נעמט ארויס די נגיעה, ס'טייטש אזוי, טאמער למשל די סיבה וואס מ'נעמט ארויס נגיעה בעצם איז חשש משקר, סאו יעצט אז אונז זאגן מיר אז מ'האט נישט קיין ברירה און זיי יא מכשיר, מיינט צו זאגן אז אז מען גייט קוקן גייט מען גייט קוקן אויף די משקל וויפיל ס'ברענגט. טאמער אבער די פשט איז די פסול פון נגיעה איז נישט אלס חשש משקר נאר אלס אנדערע סיבות האבן געשמועסט נעכטן אלס אנדערע פאליסי וואס מ'לאזט זיי נישט אריין איז זאגט ער אקעי אונז האבן אפגעמאכט לאזט זיי יא אריין אבער יעצט גייט מען מיט די געהעריגע כללים פון עדים מ'דארף אויסהערן אינגאנצן די עדים. אקעי דאס איז בנוגע דאס איז בנוגע די חלק בנוגע די חלק פון. בנוגע די חלק פון פון עדות. אקעי, פון נגיעה. יעצט לאמיר גיין צו די צווייטע חלק וואס מ'האט געוואלט שמועסן בעיקר, איז בנוגע די יסוד וואס מ'האט געזען אין תוספות, וועגן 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 אין לך אדם שאין לו ד' אמות בארץ ישראל. איז לאמיר גיין צו דעם. א מינוט נאר. אקעי. אקעי. יעצט למעשה, אונז ווייסט מען אז איינע פון די קנינים. וואס זענען דא איז קנין אגב, יא קנין אגב, קנין אגב איז איינע פון די וועגן צו מקנה זיין מטלטלין, וואס פשט איז איך בין זיך מקנה קרקע און אגב די קרקע ווערט נקנה די מטלטלין, דאס האבן געהאט אין קידושין נכסים שאין להם אחריות, נקנה עם נכסים, נקנה עם נקנה נקנה עם נכסים שיש להם אחריות, נקנה עם נכסים שיש להם אחריות. יעצט איינע פון די זאכן וואס וואס מען דארף נוצן קנין אגב, בפשטות ווי ס'קומט אויס אין גמרא בבא קמא דף ע', איז די נושא פון הרשאה. די נושא פון הרשאה אז איך זאל קענען געבן וואס מ'רופט היינט אן אזוי א power of attorney, אז איינער זאל מיך קענען רעפרעזענטן, איינער זאל קענען נעמען קאלעקטן פאר מיך, יא, וכו' וכו', איז בפשטות ווי ס'קומט אויס אין גמרא בבא קמא דף ע', איז איז דא צוויי וועגן וויאזוי אפצולערנען אמת'דיג די גמרא, צו ער גייט דא צו מדין שליח, צו ער גייט דא צו מדין אז כאילו ער האט באקומען די קנין אין דעם ווייל ער קומט אזוי ווי ער איז דער בעל דבר. יעצט ביידע וועגן זענען מסכים אז די לשון הגמרא זאגט שליח, מצד שני לשון הגמרא משמע ער ווערט דער בעל דבר, שאלה אויף וועלכע צו לייגן די דגוש, איך וויל יעצט נישט אריין גיין אין דעם מחלוקת, גרויסע מחלוקת ראשונים בבא קמא דף ע', בסופו של דבר איז פשטות משמע אז ער דארף האבן א קנין, ער דארף קענען קויפן קונה זיין יענעמ'ס חוב וואס ליגט יעצט נישט ביי יענעם, וואס ער קען אים נישט, וואס ער גייט יעצט גיין קאלעקטן, און וויאזוי קען ער עס טון, די איינציגסטע קנין וואס ער קען עס טון, לויט אסאך ראשונים מן התורה און אסאך ראשונים איז נאר מדרבנן די זאך, איז דורך קנין אגב, דורך דעם וואס איך בין דיר מקנה קרקע, איך מלווה בין מקנה דיך קרקע, און איך בין דיך מקנה מיט דעם די געלט וואס איך האב ביי די לווה ווערט נקנה מיט דעם, אזוי ארבעט הרשאה, אקעי? אזוי ארבעט הרשאה. ממילא הרשאה קען מען נאר מאכן ווען מען האט קרקע, יא? יעצט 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 און איינער וואס האט נישט קיין קרקע קען נישט מאכן קיין קנין אגב, איינער וואס קען נישט מאכן קיין קנין אגב קען נישט האבן קיין הרשאה. אזוי דארף אזוי קומט אויס די טשעין יא פון די פון וואס אונז רעדן יעצט. למעשה יעצט איך וויל דא אריין גיין אין די זאך וואס וואס מען דארף פארשטיין א וויכטיגע נקודה, נישט דא וואס צו רעדן, און דאס ליגט אין די בכלל אין די גאנצע סיפור וואס מען רעדט יעצט, אז אמאליגע צייטן, אין די צייטן פון חזל האט יעדער געהאט קרקע, אקעי? כ'מיין נישט יעדער, אבער רוב מענטשן האבן געהאט קרקע, אקעי? די צייטן פון חזל. איז נישט קיין עקאנאמי פון ריעל עסטעיט, נישטא קיין עקאנאמי פון ריעל עסטעיט, ריעל עסטעיט איז נישט קיין עסק באמת, די עקאנאמי איז א אגריקולטשור עקאנאמי, ס'איז א עקאנאמי, איך האב אפילו געטראכט צו מיך לעצטנס האב איך געטראכט, ס'האבן געהאט אין די גמרא, איך וויל זאגן א אינטערעסאנטע פשט וואס לכאורה פארקערט וואס מ'וואלט נארמאל געטראכט אבער איך האלט אז ס'איז אמת, אז ווען די גמרא זאגט אז וואס אז לויט די שיטה פון רבי עקיבא איז מוכר בעין יפה הוא מוכר, יא איינער וואס פארקויפט זיין פעלד און לאזט איבער א בור, זאג איך אז די שאלה איז צו ער האט אויך איבערגעלאזט פאר זיך אויכעט א א וועי אריינצוגיין, א איזמענט אריינצוגיין, א דרך, אדער ניין ער דארף עס גיין קויפן פון די לוקח זיינע אז ער זאל אים געבן א זכות צו קענען אריינגיין, זאגט די גמרא אויב מען האלט אז מוכר בעין יפה הוא מוכר, ממילא קומט אויס אז ער האט ער האט גארנישט געלאזט ביי זיך חוץ וואס שטייט בפירוש האט ער געלאזט ביי זיך די בור, מען דארף יעצט אפקויפן א זכות פון די לוקח זאל קענען אריינלאזן, יא אזוי דאס איז די גמרא דאס איז מוכר בעין יפה איינע פון די דוגמאות, שפעטער אין בבא בתרא. ס'איז געווען די סוגיא האב איך מיך געשטעלט וואס איז שאלה מוכר ס'איז א סאבדזשעקטיוו ס'איז לכאורה א סאבדזשעקטיוו שאלה צו מוכר בעין יפה מוכר בעין רעה מיינט נישט בעין רעה ס'מיינט נישט בעין יפה נישט בנדיבות הלב אבער אבער לכאורה איז עפעס א סאבדזשעקטיוו שאלה יא זאגן מ'קריגט זיך ארום סאו איך מיין אז די נקודה פון מוכר בעין יפה וויל איך טענה'ן איך ווייס מ'קען עס נעמען פונקט פארקערט אבער איך וויל עס זאגן דווקא די וועג אבער אז מ'וויל עס נעמען פארקערט נעמט עס פונקט פארקערט אבער איך זאג א נייע א סברא אריינצואווארפן מ'דארף כאפן אין חזל ווען חזל. אין נ"ך, און די זעלבע זאך אין חזל, זעט מען קלאר ווען מען רעדט ווען איינער פארקויפט ספעציעל קרקע, אבער ספעציעל ווען איינער פארקויפט קרקע, יא אבער בכלל פארקויפן, אבער ווען מען פארקויפט קרקע, איז מיינט אז עס איז א מצב אז ער איז דעספערט ער מוז פארקויפן די קרקע, ער איז אין א געפערליכע מצב אז ער האלט שוין ביים פארקויפן קרקע. יא, דאס זעט מען קלאר אין חזל ווען די חזל זאגן די סייקל וואס געשעט צו א מענטש פון ווען פון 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 פון. די פסוקים אין די תורה, ווען ס'פארקייקלט זיך פון ריבית און ווייטער, די פוינט איז, מ'דארף כאפן די פאזיציע, זייער וויכטיג צו כאפן, די פאזיציע ווען א מענטש פארקויפט קרקע אין חזל, איז א פאזישאן פון א מענטש וואס איז דעספערט ער מוז עס פארקויפן, אקעי? ער מוז, ער מוז מאכן זיכער אז נישט איז ער צרות, ער איז שוין צרות די עצם מצב ער געפינט זיך דארט, יא? אבער דאס איז די פאזישאן פון די מענטש. די פאזישאן פון חזל איז, אז ווען א מענטש דא א מוכר און א לוקח, די מוכר איז עצוב און די לוקח איז שמח, אקעי אזוי אזוי די לשון הגמרא, יא, קיינער וועט נישט זאגן אזוי היינט, נישטא אזא מין זאך, טייטש אזוי, כ'וויל ארויסברענגען א וויכטיגע נקודה, דארף כאפן א נקודה, דארף כאפן א נקודה, אין חזל ווען ס'איז דא, ווען ס'איז דא, מ'פארקויפט און פארקויפט, יא, וואס דאס איז נישט די וועג וויאזוי זיי בעצם ארבעטן, די מהלך איז נישט איז אסימעטרי, ס'איז נישט סימעטריקעל, די לוקח און די מוכר'ס אינטערעסט זענען נישט סימעטריקעל, די מוכר'ס אינטערעסט איז בכל אופן אז ס'זאל דורכגיין די סעיל, פארוואס? ווייל ער איז דעספערט, און די לוקח איז נישט אזוי שטארק ווייל די לוקח ס'איז נישט עכטע ביזנעס, דאס איז נישט דאס איז נישט די וויאזוי די עקאנעמי פירט זיך, יא, דאס איז וויל איך ארויסברענגען, יא, ס'איז אסימעטריקעל, ס'איז נישט סימעטריקעל, היינט היינט לכולי עלמא איז עס סימעטריקעל, יא, נישט דא וואס צו רעדן, בדרך כלל דאס איז די ביזנעס, יא, וויל איך ארויסברענגען אז. קען זיין אז מ'קען זאגן אז דאס איז די איידיע, מ'קען זיין אז מ'קען זאגן, ס'קען זיין אז מ'קען זאגן אז דאס איז די איידיע פון פון רבי עקיבא מוכר בעין יפה, פארקערט, מוכר בעין יפה מיינט צו זאגן ער איז אויף אלעס מוותר ווייל דער מוכר דארף אלע צדדים, ער וויל געבן די בעסטע זאך ווייל ער וויל נישט זיין קיין שום אבסטיקל ער זאל נישט קענען פארקויפן ווייל ער ווייל ער נישט ווייל ער איז א גוטער, איך זאג פונקט פארקערט ווי מ'מיינט נארמאל. עקזעקטלי, נארמאל מיינט מען מוכר בעין יפה מיינט ווייל ער איז א גוטער. ס'זאל זיך א גוטער, וואס זאל א מענטש אוועק געבן מער זאך? ניין, ס'מיינט אז דער מוכר, מוכר בעין יפה טייטש אפ, וואס געשעט איז, ער האט נישט קיין שום לעווערידזש, און ער וויל ס'זאל נישט זיין קיין שום אבסטיקלס בכלל, ער וויל נישט זיין קיין שום אבסטיקלס, ס'איז א בייערס מארקעט, דער מוכר זוכט אלע וועגן, ממילא זאג איך אז איך קען אננעמען אז מסתם האט ער עס פארקויפט די מערסטע נוח'דיגע מצב פאר די לוקח, יא, סאו זאג איך, ס'איז נישט עפעס א סאבדזשעקטיוו אומדנא פאר א געוויסע קעיס, ס'איז בעצם א אומדנא וואס איז מובנית אויף די מציאות, וויאזוי חזל האבן געלעבט אין די מציאות, יא, דאס איז די איידיע פון מוכר בעין יפה, אזוי קען זיין אפשר מ'קען זאגן אז דאס איז די איידיע פון מוכר בעין יפה. על כל פנים, צוריק צו די זאך, אבער מ'דארף כאפן, אין די צייטן פון די גאונים האט זיך עס אנגעהויבן צו טוישן, בעיקר, נאך פאר אביסל צייטן פון די גאונים, אבער בעיקר אין זייער צייטן, וואס דעמאלטס אידן האבן נישט געקענט אפילו קוים אונען קרקעות, יא, די מצב איז געווען, מ'האט אנגעפאנגען אוועק, געוויסע פלעצער האט מען גע'אסר'ט אז זיי קענען נישט האבן קיין קרקעות, יעדע פלאץ האט זיך געווענדט אין זיין מצב און זיין און זיין שאלה אין די מצב אין די פאליטישע מצב, אבער אידן האבן שוין נישט געקענט עכט אננעמען קיין קרקעות און זאכן, דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די תקנה פון די גאונים אז מען קען גובה זיין פון מטלטלין אויך, נישט אריינגיין אין אסאך תקנות וואס איז זייער שווער פאר אונז צו משחזר זיין פונקטליך די היסטאריע, ווייל אונז האמיר נישט אזוי סאך אויף די גאונים מיט אזא מין קלארקייט יא, אזוי ווי אונז האמיר ביי די ראשונים וואס איז אסאך מער יא, דעמאלטס האבן מיר אויך נישט אזויפיל וואס אונז האמיר אזוי ווי שפעטערדיגע דורות. אבער ס'דא א גרויסע חוסר פון אסאך זאכן וואס אונז קענען וויסן פונקט וויאזוי ס'האט געארבעט, אבער מ'זעט כל מיני תקנות הגאונים אין די מיני נושאים וואס מ'כאפט פארוואס איז פלוצלינג געשען די תקנות, ווייל מ'כאפט דא בעצם דא א מעבר, א אנדערע סארט מין עקאנעמי, א אנדערע סארט מין. אנדערע סארט מין וועג, די אידן זענען שוין נישט געלעבן צו לאנג אויף איין פלאץ, פון איין פלאץ צו א אנדערע פלאץ, די קרקעות האט שוין נישט צופיל געמיינט, יא, יא, מ'האט נישט געלאזט, יא, בעצם, בעצם די פוינט איז, ירמי' זאגט אונז שוין פאר מ'גייט אין גלות האבן געהאט, אז קויפטס און בלייבטס נישט שטרות, ירמי' וויל נאך אזוי בלייבן מיט די זעלבע לייף וואס איז געווען פאר גלות, אבער למעשה, אבער ווייל מיט דעם וויל ער כאילו געבן די תקווה אז מ'גייט נאך צוריק גיין נאך זיבעציג יאר, יא, אבער באמת וואס זעסטו פון ירמי' איז אז די עכטע זאך איז אז ווען מענטשן ווייסן זיי גייען אין גלות איז בעצם טוישט זיך שוין, זיי זענען נישט אזוי קאנעקטעד צו זייער קרקע, זיי קויפן נישט, זיי האנדלען מער אין אנדערע אין אנדערע אין אנדערע פיעלדס אין אנדערע זאכן, יא. סאו דאס איז קודם כל מ'דארף וויסן וואס שטייט ברקע פון די זאך. אבער למעשה לאמיר זען, אין די גמרא אין מסכת קידושין דא די גמרא דף כ"ו עמוד ב', דארט שטייט עפעס א מעשה אויף א מרומי אחד וואס איז געווען אין ירושלים, וואס האט געהאט אסאך מטלטלין, און ער האט געוואלט געבן במנה, ער האט געוואלט געבן במנה, האט מען געזאגט, ער האט געהאט אסאך מטלטלין, ער האט געוואלט כאילו מקנה זיין פאר איינעם, עס איז געווען צופיל מטלטלין יענער זאל מאכן משיכה אויף יעדע זאך, זיי געוואלט מקנה זיין מיט אגב, אמרו לו אין תקנה עד שיקנה על גבי קרקע, מה עשה? הלך ולקח בית סלע הסמוך לירושלים, ואמר צפוני זה לפלוני ועמו מאה צאן ומאה חביות, קיצור ער האט געדארפט קויפן א שטיקל קרקע צו קענען מקנה זיין די קנין פון אגב, יא? יעצט די גמרא האבן געהאט נאך א גמרא אין בבא מציעא דף מ"ו ווער ס'געדענקט, אז א מענטש וואס וויל פודה זיין מעשר שני אן דעם זאל ווערן נתחייב מיט א חומש, פרעגט די גמרא פארוואס זאל נישט דער בעל הפירות מקנה זיין די מעות פאר זיין חבר אגב קרקע, אגב קרקע, ווייל די גמרא זאגט די עצה איז ער מקנה די פירות פאר זיין חבר, זאגט מען פארקערט זאל ער מקנה זיין די מעות פאר זיין חבר און אזוי יענער וועט אויסלייזן, ענטפערט די גמרא מען רעדט דא דלית ליה קרקע, דהיינו ווער ס'האט נישט קיין קרקע קען נישט בעצם מקנה זיין קנין אגב, און די זעלבע זאך האבן מיר דאך געזען יעצט אין די גמרא היינט. בעצם וואלט מען געקענט מעות מקנה זיין אגב קרקע? יא, מעות גייט מיט אגב, מעות ווערט נישט נקרא בחליפין, אבער אגב ווערט, מעות איז א מחלוקת ווערט נקרא בחליפין צו נישט, מטבע נקרא אגב יא, אקעי, סאו אין מסכת בבא בתרא וואס האבן מיר היינט געלערנט, די היינטיגע שיעור דא קומט עס אריין, האבן מיר געזען אין די גמרא אז אויב איינער האט פארקויפט א פרה וטלית לחבירו, ס'קומען איינער וואס איז מערער אויף די בעלות פון די נכס, האבן מיר געשמועסט מעג דער מוכר מעיד זיין לטובת די קונה, יא, אנדערש ווי ביי א בית השדה וואס ער מעג נישט, פארוואס? ווייל וויבאלד די זאכן ווערן נישט משועבד פאר זיין חוב, און ער איז נישט קיין נוגע בעדות, פרעגט די גמרא, אפשר האט דער מוכר משעבד געווען דעם מטלטלין פאר א בעל חוב אגב קרקע, און אויב אזוי איז ער יא נוגע בעדות, אזוי פרעגט די גמרא, דעם ענטפערט די גמרא, אז די עדים זענען מעיד אז אונז ווייסט מען אז לא היה לו קרקע מעולם, ממילא האט ער נישט געהאט קרקע מעולם, קען ער יא משעבד זיין מטלטלין אגב קרקע. יא, אזוי קומט אויס פון די גמרא. זעט מען קלאר אין די גמרא אז מען דארף האבן קרקע יא צו קענען מקנה זיין בקנין אגב, יא, מען דארף קענען מקנה זיין בקנין אגב. וואס איז די לשון מעולם? יא, וואס? וואס איז די לשון מעולם? לא היה לו קרקע מעולם. ניין, ווייל אויב ער געהאט האט די גמרא אז עס קען זיין דאיקני, די גמרא זאגט דאיקני, די גמרא אפילו פאר די חוב, די גמרא דאס איז די סיבה, די גמרא זאגט מעולם פשוט, יא. על כל פנים, למעשה פלוצלינג ווען ס'קומט צו די תקופה פון די גאונים איז הייבט מען צו זעהן א חידוש וואס מ'זעהט דא עפעס א געוויסע חידוש וואס מ'זעהט אז פוינט אזוי מ'דארף כאפן מ'זעהט א חידוש אז פלוצלינג דארף מען נישט האבן קיין קרקע אקעי יעצט וויאזוי וויאזוי קען זיין מ'דארף נישט האבן קיין קרקע צו קענען מאכן אגב יא פלוצלינג זעהט מען אין כל מיני פלעצער וואס מ'דארף האבן קרקע אז מ'דארף נישט האבן קיין קרקע יעצט וואס איך וויל זאגן אזוי. וואס איך וויל זאגן נאכן קוקן די אלע מקורות וואס איך גיי יעצט דורכגיין די אלע מקורות, אבער מיין איך אז די פשט איז, מען קען מען קען נישט פינפוינטן פונקטליך ווען דאס איז געשען, אבער איך זאג, מ'זאל געדענקען אין די בעק אין די בעקגראונד די זאכן האבן געשמועסט אבער די גאונים איז דא פול מיט תקנות אז מען גובה מטלטלין אזוי ווי קרקע, ווייל מענטשן האבן נישט קיין קרקע, מ'זאל געדענקען די נקודה וואס מ'האט פריער געשמועסט, יא? און מען זאל און וואס איך זע איז אז די פאקט איז געווען, ס'איז דא זאכן וואס מ'האט געדארפט האבן קנין אגב, אבער. און מ'האט עס יעצט געמאכט אפילו אן קרקע אויכעט, יא, וויאזוי מאכט מען אגב אן קרקע? פארשטייט זיך אליינס אויף דעם האט מען געדארפט ברענגען דא עפעס קרקע וואס איז א אננאון קרקע וואס מ'זאגט יעדע איינער האט, וואס מ'מיינט נישט אז מ'דארף נישט קיין קרקע, מ'האט געזאגט אז יעדע איינער האט האט יא קרקע, וואס בעיסיקלי דארף מען קוקן ווי ווי גרויס א פיקשן ס'איז, ס'איז דאך א פיקשן, יא, סאו די שאלה איז אויף וואס ווי גרויס א פיקשן ס'איז, וויאזוי טייטשט מען עס אפ, יא, וויאזוי טייטשט מען עס אפ. ווי סיריעס מיינט מען מיט דעם? אדער עכט מיינט מען צו זאגן אז איך דארף עכט נישט קיין קרקע? די שאלה וויאזוי עס אנצוקוקן, איז בעצם א סה איך דארף נישט קיין קרקע, אדער בעצם א סה איך דארף יא קרקע נאר כ'האב דא א נייע וועג ווי דו קענסט דא האבן קרקע, יא? אבער בעצם מען זעט אין די גאונים אז ס'איז געווען אזא זאך, און כ'וויל ארויסברענגען, ס'זעט אויס ווי ס'איז געווען אזא אנגענומענע זאך אז יעדע מענטש האט ד' אמות פון קרקע, אקעי? דאס איז געווען א אנגענומענע זאך, ס'איז געווארן אזוי אנגענומען, אזא סטעיטמענט אז יעדער מענטש האט ד' אמות פון קרקע, יעדער מענטש זאל זיך באטראכטן אז א מענטש האט ד' אמות פון קרקע. איז די שאלה איז געווען, וואס מען זעט אין די גאונים זעט מען, זעט מיך אויס דאס איז געווען זייער אנגענומענע קבלה אפילו אין א געוויסע סארט מין וועג, קען אפילו זיין ס'איז רבי יהודאי גאון, עפעס, ס'מוז זיין ס'איז געווען עפעס א שטארקע backing צו די נקודה אז יעדער מענטש האט ד' אמות אין קרקע, און יעצט די שאלה איז נאר געווען וויאזוי געבט מען די אפטייטש ווי די ד' אמות פון קרקע, okay? So basically עמיר זעהן אז ס'איז דא אזעלכע וואס האבן אפגעטייטשט יעדער מענטש האט ד' אמות פון קרקע איז א statement אז אזוי ווילן אונז באטראכטן יעדער מענטש, אזוי ווי אזא זאך ד' אמות של אדם קונה לו, יא, איז דער בעל המאור מסביר כאילו אז די חזל זאגן אז ס'איז אז יעדער מענטש איז א ד' אמות האט א רשות, דאס איז די ד' אמות וואס יעדער איינער האט, יא, מ'רעדט פון דעם, דאס איז גענוג, יא, נו, דאס איז איין מין וועג, אדער איז דא א וועג וואס די וועג זעט אויס די עלטסטע וועג אין א געוויסע סארט מין וועג, אז יעדער מענטש האט ד' אמות אין ארץ ישראל, דארף וויסן וואס דאס מיינט, יעדער מענטש, איין מין מיט א יעדער מענטש האט ד' אמות אין ארץ ישראל. אדער איז געווען א יעדער מענטש האט ד' אמות ווייל יעדער מענטש גייט מסוף באגראבן האט ער ד' אמות. זייער אינטערעסאנטע סיפורים. יא, האט עס נאכנישט, פרעגט זייער גוטע קשיא. אבער אין די קהילות איז יא געווען. אה, א צווייטע זאך, אין די קהילה. נישט אזוי far back מיין איך. וואס איז געווען? אין די קהילות אין אשכנז, אז דו ביסט געווען א member האסטו געהאט. אה, דאס רעדן נאר די ראשונים קלאר. ווען ס'איז דא membership אין א קהילה, קענסטו זאגן אז האסט א זיץ, האסט א זאך, האסט א חלקה, קענסט, דאס זאגן שוין קלאר, אבער אונז רעדן מיר נישט פון דעם, אונז רעדן מיר נאך סאך פאר אז ס'איז דא organization פון די סארט מין זאכן פון די קהילות, יא? ניין ניין ניין, כ'וועל באלד זאגן פונקטליך ווי, ניין כ'וועל באלד זאגן פונקטליך וועלכע, כ'וועל באלד זאגן אין וועלכע תקופה איז אריינגעקומען דיין סברא וואס דו זאגסט. ס'איז אריינגעקומען אינמיטן, אבער איך זאג נאר, אבער ס'איז אסאך שפעטער. אבער יעצט האב איך געזאגט אויסווענדיג, יעצט לאמיר זען אינעווענדיג, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען, okay? So, אין א שאלה, די די פריסטע ווען מ'זעט די שאלה זעט מען אין תשובת רבי האי גאון, אבער בעצם, איך גיי יעצט נישט איבערזאגן וואס רבי האי גאון זאגט, נאר אין א שאלה וואס מ'האט געפרעגט פון קירואן, קירואן איז בעצם טוניזיע, טוניזיע, דארט ווי דער רבינו חננאל האט געוואוינט, רבינו ניסן גאון געוואוינט, רבינו חשיל האט געוואוינט, רבינו יעקב דער טאטע פון רבי ניסן גאון, יא, וואס וואס זיי האבן געהאט שטארקע קארעספאנדאנץ מיט די גאונים פון בבל, און בעצם אין א געוויסע וועג זאגט אזוי ווי איינמאל ס'איז עולה ווי איינמאל ס'איז יורד געווען קרנו פון די גאונים איז עולה געווען קרנו פון די גדולים דארט, יא, דער ר"ח און די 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 ר"ח דער רבינו ניסן גאון, דער רבינו חשיל דער טאטע פון רבינו חננאל, רבי יעקב דער טאטע פון רבי ניסן גאון, וכו' וכו', יא, איז די גדולי עולם וואס האבן געוואוינט אין טוניזיע, איז איז בעצם אונז ווייסט מען דאך אז זיי האבן אנגעפרעגט שאלות, די באקאנטע בריוו פון רב שרירא גאון וואס ער זאגט איז היסטאריע, איז דאך בעצם געשריבן געווארן צו די חכמי קירואן, יא, און די זעלבע זאך, זיי האבן זיך אסאך געשריבן מיט רב שרירא און זיין זון רב האי גאון, יא, רב שרירא, רב האי גאון האט נאך איבערגעלעבט, האט נאך איבערגענומען בחיים חיותו פון די טאטע די ישיבה אין פומבדיתא, רב האי גאון איז געווען א מיוחס. מען האט אים מייחס געווען צו דוד המלך, אבער ער איז געווען א מיוחס אז ער איז שוין געווען, ער איז געווען פיר דורות גאונים, רב האי בן רב שרירא בן רב חנניה בן רב יהודה, זענען אלע געווען גאונים אין פומבדיתא, גאונים אין פומבדיתא, און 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 רב האי גאון, אפילו טאקע, זיי האבן געזען טאקע ווען זיי האבן געשמועסט וועגן רב תניא פליג די שמועס, האבן געזען אז די ראשונים איז אנגענומען אז אפילו ער איז געווען סוף פון די גאונים, ער הייסט אזוי ווי ער איז אזוי ער הייסט אזוי ווי די חותם אויף די גאונים, יא הגם אין בבל שמואל בן עלי און אנדערע האבן ווייטער געוואלט ממשיך זיין די גאונות אבער דער רמב"ם האט זיך געשלאגן מיט זיי און אנדערע האבן זיך געשלאגן, און למעשה די גאונות איז מער ווייניגער אנגענומען אז רבי האי גאון הייסט די סוף פון די תקופה פון די גאונים, אבער ער איז טאקע די סוף אבער ער הייסט איינער פון די גרעסטע גאונים אנגענומען אין די חשיבות הייסט ער איינער פון די גרעסטע רבי האי גאון, יא. איז רבי האי גאון דער זון פון רבי שרירא גאון, איז רבי האי גאון איז דא א תשובה וואס מען האט אנגעפרעגט רבי האי גאון, וואס איך זאג רבי האי גאון איז ראש ישיבה אין פומבדיתא, איז זעט מען דארט א תשובה וואס ער ברענגט אראפ, וואס איז נישט קלאר פונקטליך וועלכע יאר יענער האט געלעבט, אבער ער ברענגט אראפ א תשובה פון רבי האי גאון mention ט רבי הילואי גאון, ה י ל א י, וואס איז געווען די גאון אין סורא, און ער mention ט אז וואס? פארוואס איך mention עס איז ווייל יש אומרים דאס זעלכס האבן געוואלט זאגן אז די גאנצע idea קומט פון סורא, פון די ישיבה אין סורא, יא, אבער אנדערע זאגן ס'איז נישט מוכרח, זעהט זיך רבי האי גאון אליינס אין פומבדיתא accept די סורא'ס opinion, אזוי וואס האלטן ס'איז געווען די שאלה איז געווען dispute צווישן סורא און פומבדיתא אויף די נושא, על כל פנים דארטן שטייט דארט שאלה לפני אדונינו גאון בן גאון בן גאון בן גאון, פיר דורות, און טאקע פיר דורות, דאס ווייסט מען היינט. דאס ווייסט מען, רב רב האי, רב שרירא, רב חנניה, רב יהודה, יא, איז גאון בן גאון בן גאון בן גאון, י ל מיינט יחיה לעד, יא, איז נהגו בני קירואן ממות אבותיהם ועד עכשיו, לכתוב בהרשאותיהן שיכתוב המרשה לחבירו, שירשה לקח למו מדירת הים וכו' וכו', יא. און ער זאגט דארט, און פארלאזט זיך אויף דעם אז וואס? על ארבע אמות קרקע של כל אחד ואחד בארץ ישראל, כמו שכתוב בתשובת הגאונים הראשונים, יא די פריערדיגע, ער זאגט ס'איז שוין דא פרעסעדענטס אזוי ווי צו דעם יא, ששאלו רבותינו ממר הילאי גאון נשמתו עדן וכו', יא, סאו דא זעט מען אין די שאלה שפעטער ביי א גאון אז בעצם די ערשטע וואס איז זעהן מיר קלאר א גאון וואס האט זיך פארלאזט אויף די זאך, אויף די איידיע אז יעדער מענטש האט ד' אמות אין ארץ ישראל, איז בעצם רבי הילאי גאון, רבי הילאי גאון, יא. יעצט למעשה דארט רעדט מען לגבי זיך צו פארלאזן בענין הרשאה, זיך פארלאזן בענין הרשאה, יא, יא הילאי גאון. שפעטער איז דא א תשובה אויך פאר רבי האי גאון, אבער רבי הילאי הייסט פאר אים, וועגן דעם האב איך געזאגט רבי הילאי, באלד וועט מען צוקומען וואס רבי האי גאון זאגט. איז דא א תשובה פון ר' צמח בן ר' פלטי וואס איז געווען די גאון אין פומבדיתא, און ר' צמח, ס'איז נישט, ניין ס'איז נישט אזוי באוואוסט ווייל ס'איז דא אסאך ר' צמח גאון'ס, אקעי, ס'איז נישט ר' צמח גאון וואס די טור ברענגט, אבער אן ר' צמח בן ר' פלטי גאון פומבדיתא, יא, איז דא אויך דא א תשובה וועגן די נושא, און ער זאגט קלאר ויקנ, ער זאגט, זאגט ער, אז מ'שרייבט אז. דא בשרייבן אריין ויקנס לי ארבע אמות מחלק שיש לו בארץ ישראל, יא, סאו ער דערמאנט אויכעט, ער דערמאנט אויכעט די איידיע, יא, און למעשה שפעטער איז דא אויכעט, וואס דאס איז זייער א פעימאס תשובה, באלד זאגן פארוואס ווער האט געמאכט פעימאס די תשובה, וואס דאס איז תשובה פון ר' נחשון בן ר' צדוק, ר' נחשון בן ר' צדוק גאון, יא, דאס איז נתפרסם געווארן תרפ"ט. פון קעימברידזש לייברערי איז נתפרסם געווארן דעמאלטס די תשובה, און גינזבערג האט עס מפרסם געווען דעמאלטס, און ער איז געווען די גאון סורא אין ד' אלפים תרל"א תרל"ט, יא, שוין איבער טויזענט יאר צוריק, און און מען זעט פון זיין שאלה, דארט קען מען זען וואס איך האב פריער געזאגט, מען זעט פון זיין שאלה אז זיי פרעגן אים וואס איז די ד' אמות וואס מען פארלאזט זיך, כאילו זיי האבן נישט געוואוסט וועלכע ד' אמות, איך האב פריער געזאגט ס'איז געווען עפעס א זאך ד' אמות, און זיי פרעגן אים וועלכע ד' אמות, פרעגן זיי וועלכע ד' אמות? ס'מיינט ד' אמות פון ארץ ישראל? ד' אמות פון א קבר? אזוי פרעגן זיי אים די שאלה, באלד מסביר וואס ס'מיינט ד' אמות פון א קבר, און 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 למעשה למעשה זאגט ער אז אז די ד' אמות איז די ד' אמות פון ארץ ישראל, פארוואס? און ער זאגט זייער שטארקע לשונות, וואס דאס איז בעצם די לשון וואס תוס' ברענגט אראפ, ענדליך צו אים, איז זייער שטארקע לשון, זאגט ער קים ליה לרבנן, דאין לך כל אחד ואחד מישראל, שאין לו קרקע ארבע אמות בארץ ישראל, שאין לו קרקע ארבע אמות בארץ ישראל, יא? אויף דעם פרעגט תוס', אויף דעם פרעגט ר' נחשון גאון, ואם תאמר כבר גזלו גוים כמה דורות, זייער א וויכטיגע נקודה, כבר גזלו גוים כמה דורות, זאגט ער, די גוים האבן, די גוים האבן זיך כובש געווען, אויף דעם זאגט ער, אזוי פרעגט ער, ענטפערט, ענטפערט, ענטפערט. ענטפערט רבי נחשון גאון, ענטפערט רבי נחשון גאון, קים להו לרבנן, ענטפערט רבי נחשון גאון, ענטפערט רבי נחשון גאון, קים להו לרבנן דקרקע אינה נגזלת, ובחזקה דישראל קיימא, והיינו טעמא דגופייהו דארבע אמות. עד כאן זיין לשון, וואס רבי נחשון גאון זאגט, אז קים להו לרבנן דאין כל אחד מישראל שאין לו ארבע אמות בארץ ישראל, יא, און לדבריו, דאס אז די גוים האבן עס געגזלט, קען נישט טוישן די בעלות פון די אידן בארץ ישראל, ווייל קרקע אינה נגזלת ובחזקת ישראל קיימא. אקעי? יעצט, מאידך גיסא, איז דא א תשובה, באלד צוריק גיין מסביר זיין יעדע ווארט זיי זאגן, קודם זאגן אביסל השתלשלות, מאידך גיסא איז דא א תשובה, די תשובת מהר"ם, תשובת מהר"ם פון דפוס פראג, מהר"ם ראטענבערג, דפוס פראג, וואס האט אסאך מאל תשובות פון די גאונים אינעווענדיג אין זיינע תשובות, תקל"ו, איז דא א תשובה וואס שטייט אין סוף פון די תשובה שטייט אזוי, שטייט, זאגט ער, זאגט ער דארט, הכי אמר ר' נחשון גאון, יא, ער זאגט אז וואס? אז ער זאגט ער געבט ער צוויי options, אדער זאגט ער די option איז זאגט ער אז מען פארלאזט זיך אויף די נקודה אז קודם ברענגט ער אז וואס אז דא דארט ברענגט ער אביסל מער, ס'דא וואס האבן געזאגט ס'מיינט א ד' אמות פון כפירה, זאגט ער קודם כל ס'קען נישט זיין אזא זאך זאגט ער, ווייל אויב אזוי נמצא למקום זה מת ואין למקום קבורה, יא, נמצא למקום מת ואין למקום קבורה, די צווייטע זאך זאגט ער איז אז. המוחק אז אז שטייט המוחק קברו ודרך קברו מעמדו ומקום הספדו באין בני משפחה וקוברין אותו בעל כרחו משום פגם משפחה ווייל מ'קען זיך נישט פארקויפן ווייל קען מען זיך נישט פארלאזן אויף וואס אויף די די ד' אמות פון כפירה יא און איי וויאזוי קען מען זיך פארלאזן ד' אמות ארץ ישראל די גוים האבן דאך די גוים האבן דאך למעשה די גוים האבן דאך למעשה זיצן דארט אויף דעם זאגט ער קים להו לרבנן דקרקע אינה נגזלת ובחזקת ישראל קיימא און דא לייגט ער צו נאך א זאך און נאך א זאך לייגט ער צו. ווייל ארץ ישראל זאגט ער נקראת על שם ישראל, זעהט זיך אז ס'הייסט ארץ ישראל, יא, ואפילו בזמן שישראל שרויין על אדמתם. אפילו בזמן שישראל שרויין על אדמתם, און ער לייגט צו נאך ווערטער שוין וואס ס'מיינט, ואפילו בזמן שישראל שרויים על אדמתם, אין להם רשות למקוט סעודותיהן לצמיתות. זיי אליינס קענען נישט. יא. און ועתידין אנו לחזור עליה ולירש אותה. עד כאן וואס ער שלאגט אפ די טענה, ווען איינער וויל טענה'ן מפקפק זיין אויף די נקודה אז עס האבן ד' אמות אין ארץ ישראל. באלד צוריק גיין צו יעדע נקודה. איך האב איין שאלה ניין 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 איך וויל נישט איך וויל נישט ווערן קאמפליצירט נו. אויב עמיצער האט א געדינגענע לאנד קען ער קען ער מקנה זיין אגב קרקע? יא. איז אויב אזוי יעדער איינער וואוינט דאך ערגעץ איז פארוואס האט מען נישט וואס איז די שאלה געווען אדער דינגט ער אדער אונט ער זיין הייזקל וואס מען האט יא געמעגט. פרעגט א גוטע שאלה, כ'ווייס נישט. סאו כ'האב א תשובה אויף דעם, כ'האב א גאנצע אריכות. אקעי ס'איז אריכות לאמיר לאמיר נישט קיין אריכות זאג. לאמיר לאזן באלד לאמיר קודם צוריק צו די נקודה דא. למעשה למעשה די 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 שיטה פון די שיטה פון די שיטה פון רב סעדיה גאון די שיטה פון רב סעדיה גאון די שיטה פון רב סעדיה גאון איז די תשובה פון רב האי גאון ברענגט אז רב סעדיה האט זיך אויך פארלאזט בנוגע השהאה אויף די אויף די ד' אמות בארץ ישראל אקעי יעצט יעצט למעשה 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 איז אזוי יא האט זיך אויך פארלאזט אויף די נקודה יעצט. למעשה די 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 רב האי גאון מען פרעגט אים די שאלה זאגט ער אז זאגט יעצט נאכדעם וואס מען האט אים אראפגעלייגט די גאנצע שאלה כ'האב געזאגט אז ער ברענגט אראפ פון רבי אילעאי גאון פון רבי סעדיה גאון זאגט רב האי גאון זאגט ער אזוי זאגט ער לענין מי שמקנה מטבע גבי קרקע סתם שסמכה מה שיש לו בארץ ישראל לא מצינו לא במשנה ולא בתלמוד דבר זה ולא כיוצא בו. יא זאגט ער בעצם, און ער ברענגט אראפ די אלע גמרות וואס ער האט יעצט געברענגט, די גמרא אין קידושין, יא פון די מרוני, וואס מ'האט געדארפט זוכן א סלע פון קרקע צו קענען עס מקנה זיין, און אנדערע גמרות, יא, און בקיצור רב האי גאון טענה'ט אז מ'געפינט נישט אזא מין מושג אז ס'זאל זיין א זאך הקנאה אגב ד' אמות וואס א מענטש האט אין ארץ ישראל. יא דרך אגב, ער זאגט נישט אז א איד האט נישט קיין ד' אמות אין ארץ ישראל, ער זאגט מ'געפינט נישט מ'זאל קענען בויען אויף דעם מושג, יא. מ'זעט נישט אז עס איז עפעס א דיספיוט אין די נושא, כ'וועל מסביר זיין וואס ס'מיינט ד' אמות ארץ ישראל, מ'געפינט נישט קיין דיספיוט אין די נושא, יא? די טערם ד' אמות ארץ ישראל קומט די טערם וואס חזל זאגן אז איינער וואס איז גייט מהלך ד' אמות בארץ ישראל זוכה לעולם הבא, די גמרא זאגט גרויסע גרויסע הפלגות אויף וואקן ד' אמות בארץ ישראל, פון דארט קומט די ווארט ד' אמות ארץ ישראל, ער דינגט זיך נישט אויף די טערם, ער זאגט נאר דו קענסט נישט נוצן לגבי זאל העלפן ווייל זעסט דאך די גמרא ווערט עס נישט גענוצט די נקודה. און ער ברענגט אויך אונזער סוגיא, די היינטיגע סוגיא, די גמרא זאגט אז איינער האט נישט קיין קרקע מעולם, יא? איז איז למעשה זאגט ער נאך וואס ער פרעגט ער פרעגט די קשיא פון אלע ראיות גייט ער למעשה וואס איז למעשה די מנהג בלייבט ער למעשה א מנהג דמילתא במתיבתא זאגט ער די מנהג איז אז מען פארלאזט זיך אויף די קרקע פון ארץ ישראל בנוגע נאר בנוגע השהאה זאגט ער בנוגע השהאה זאגט ער און ער זאגט אזעלכע זייער שיינע ווערטער ער זאגט בעצם וואס ער זאגט איז אז ווען ס'קומט לגבי הקנאה עניטינג וואס איז נוגע אמת'דיגע הקנאה. קען מען זיך נישט פארלאזן אויף ד' אמות בארץ ישראל, מען דארף האבן א ספעסיפיק קרקע און קען זיך נישט פארלאזן. און אויף דעם ווען ס'קומט צו השהאה זאגט ער וואס בעצם די גאנצע זאך וואס איך דארף א הקנאה דארף איך נאר האבן, קוקטס א שיינע לשון, שמא דהקניית, עס מיינט זאגן פיקשן, דארף נאר פיקשן, יא שמא דהקניית אזוי רופט עס אן, שמא דהקניית אזוי רופט עס אן רבינו האי גאון, עס איז א שמא דהקניית, יא אזוי רופט אן פיקשן רופט עס שמא דהקניית, און. און דאס דארף מען קענען סוגיא אין בבא קמא דף ע', פארוואס מען דארף עכט נישט באמת האבן אז עס זאל זיין באמת קונה זיין, מען דארף נאר עס זאל זיין שמא דהקניית, כשמה כן היא, עס דארף זיין א שמא דהקניית פיקשן, דעמאלטס קען מען זיך פארלאזן אויף די ד' אמות פון ארץ ישראל, אקעי? אזוי זאגט רבינו האי גאון, ווען עס איז שמא דהקניית, שמ"א, שמא דהקניית, דעמאלטס קען מען זיך פארלאזן אויף די ד' אמות פון ארץ ישראל. און ער דערמאנט אויך אז אפשר וואלט מען געקענט מדחה זיין די ראיות פון די גמרא, די קשיא וואס מ'האט פון די גמרא ביי די מעשה פון מרוני, אז ער געוואלט מקנה זיין בקנין אגב, ווייל ער זאגט דאך יעצט לגבי די מרוני געוואלט מקנה זיין בקנין אגב, אוודאי קען מען נישט, נאר לגבי השהאה, דארט וויל מען עכט מקנה זיין, זאגט ער אפשר קען מען איינזעצן א וואס אז מ'רעדט דא אז דא וואס האבן געזאגט איינזעצן זאגט ער אז מ'רעדט דארט רעדט מען פון א גר. און א גר האט נישט די חשבון פון אין לך ד' אמות בארץ ישראל, אויף דעם זאגט ער אז ניין, ווייל סתם חזקתו מישראל אינו הוציא מישראל, קומט זיך אזעלכע תירוצים וואס מ'קען נישט פארוואס מ'קען נישט איינזעצן אזא מין פאל, אקעי? למעשה אין ספר הפרדס, וואס דאס איז בית מדרש פון רש"י, איז דארטן איז דא א גאנצע קובץ פון סימן ג' סימן קי"ט, אסאך אפאר קובצים וואס זענען בעצם. שאלו שאלות שנשאלו לפני רבינו האי גאון ראש ישיבה ורבינו שרירא גאון ראש ישיבה וואס איז אנגעקומען אין אשכנז, יא, איז דא א תשובה וואס אין די תשובה בעצם ווערט אויך געברענגט די נושא, בעצם די נושא, און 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 דארטן קען מען זעהן א געוויסע נוסח אז ס'האט נישט מיט ד' אמות אין ארץ ישראל. דארט איך האב פריער געשמועסט, דארטן שטייט תיקנו רבותינו ארבע אמות אף על פי שאין לו קרקע מצויין, מכאן אמרו רבותינו אז כל ארבע אמות שיש לאדם, בעניני שבת, בעניני מציאה, אפילו במותו של אדם יש לו ארבע אמות שהיא קבורה, לפיכך, ס'זעט עפעס אויס כאילו אז, זעט עפעס אויס תיקנו ארבע אמות אף על פי שאין לו קרקע מצויין, זעט עפעס אויס אז ס'איז סתם א broad געדאנק, אזוי ווי כאמת דער בעל המאור איז מסביר אין פרק הזורק אז די ד' אמות ברשות הרבים גמרא גמרינן זאגט ער, לפי שד' אמות של אדם בכל מקום קונות לו כרשותו דמיא, ס'איז אזא מין idea, דארט קומט די ד' אמות, יא, אזא virtual ד' אמות גייט מיט, ס'איז בכלל נישט קיין specific פלאץ, ס'איז אזא virtual ד' אמות, יא, העט איך אליין דארף וויסן ווי קען מען נוצן די virtual ד' אמות, יא, אבער ס'האט אפילו נישט מיט ארץ ישראל דווקא איינגעלייגט, אזוי משמע אין ספר הפרדס לרש"י, אזוי משמע, זייער פרדס לרש"י, פון די בית מדרש פון רש"י, okay. למעשה, דאס איז געווען די צייטן פון די גאונים איז געווען די debate, יא. יעצט די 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 פון אריבערגיין אריבערגיין פון די גאונים צו די רי"ף, יא די רי"ף, איז די רי"ף האט מען אנגעפרעגט די רי"ף אין תשובת הרי"ף פרעגט מען אן די רי"ף מי שאין לו קרקע והוא צריך שיתן ד' אמות בקרקע צו מען קען זיך סומך זיין אויף ד' אמות אין ארץ ישראל צו נישט, so די רי"ף מאכט א הבחנה פון א קנאה צו א הרשאה, טייטש אז ער האט א פקפוק אין די ד' אמות אז אין געוויסע. תקופות אין גאונים האט נישט געמאכט אפילו קיין חילוק פון א קנאה און הרשאה. דעם האט מען געהאט די קשיא פון די אלע סוגיות וואס האבן געהאט ביי אונז אין די גמרא, יא, און אויף דעם האט מען געזאגט אז דא א חילוק, דארט דארף זיין נאר פיקטישעס, יא אזעלכע מין זאכן האט מען געשמועסט, יא, אין די רי"ף זעט מען ער מאכט אויך די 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 הבחנה, יא, און ער מאכט אויך די הבחנה, און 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 ער לייגט צו זאגט ער אז. זאגט ער, ביי הרשאות, זאגט ער, מען דארף מאכן anyways א תקנה, זאגט ער, כדי שלא ישתכח ממון בני אדם ביד המופקד או ביד הלוה, איז וועגן דעם, חוץ פון די נקודה וואס מען פרעגט שפעטער אז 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 די גאנצע זאך דארף האבן איז נאר שמה דקנין, איז דא נאך א נקודה אז מען דארף דא מאכן א תקנה, ס'איז דא א מורא'דיגע necessity, און ממילא דארטן פארלאזט מען זיך אויף די כאילו, אויף די idea אזוי ווי, די idea. רבי יהודה ברצלוני איז אויך פון די חכמי פריערדיגע אנדלוס'ישע גדולים פון נאכן צייטן פון די רי"ף איז אויך אין זיין ספר ברענגט אויך מער ווייניגער די נקודה, איז אויך די נקודה, ער ברענגט אויך אביסל מער די צד אז מען פארלאזט זיך אויף די ד' אמות פון קבורה, יא, באלד מער מסביר זיין, און למעשה אין די tenth century, און די אמת איז די מהלך פון די רי"ף איז אזוי אויך ממשיך תלמידו הגדול דער רבי יוסף אבן מגאש, דער ר"י מגאש, און פארשטייט זיך אז דער רמב"ם ווייטער, אבער דער רמב"ם איז שוין דער רמב"ם, און דער רמב"ם האט זיך זיין לשון הלכות שלוחים ושותפים, ווי דער רמב"ם דא? האסט דא א רמב"ם? ווי זעסטו? דא. האסט? שכוח. הלכות שלוחים ושותפים, איז דער רמב"ם אזא לשון. און יעצט איז עס כאפן ווען מען זעט די, דאס זאגט דער רי"ף, ווען דאס זאגט די נצי"ב אין די הקדמה צו העמק שאלה, דו קענסט נישט enjoy ען קיין רמב"ם זאגט ער, און דו זאגסט סתם חילוקים און זאכן וואס דו ווייסט נישט ווי דער רמב"ם קומט. יעצט זעהן מיר דער רמב"ם וויאזוי, נאכדעם זעהט די היסטאריע וויאזוי ער נעמט זיך צו די היסטאריע, מיט וויפיל דרך ארץ ער האט יא, וויפיל נישט יא, וויאזוי ער נעמט זיך צו דעם, זאגט דער רמב"ם אזוי. ספר משפטים, הלכות שלוחים ושותפים, פרק ג', פרק ג', ניין, פרק ג', זאגט דער רמב"ם אזוי. גייט אריין מי שהיה לו מעות פקדון ביד אחר ורצה להרשות שליח להביאו, אין הקנין בידו מועיל בה שאין בינינו חליפין, כיצד עושה, נותן לו קרקע כלשהי, ומקנה לו מעות על גבה, כדי להוציאם בשעה זו, וכו' וכו', גייט ער דארט ווייטער זאגט ער, אבער דאס זאגט ער, זה הדין. שאירע לי מן התלמוד, זאגט דער רמב"ם, ממש נאך קודם די תלמוד, אבל הגאונים תיקנו שכל זמן שהה אף על המלוה דשלא יטול אחד מן ווייטער, ועוד תיקנו, שאם אפשר ליטול מעות שיש בחבירו לתבוע מן הלוה ולהוציא קרקע למקנה, מקנהו ארבע אמות מחלקו שבארץ ישראל, יא, ומקנה המעות על גבן, ודברים אלו, זאגט דער רמב"ם, דברים קלים הם עד מאוד. זייער קל, ס'איז light weighted, light, אזוי איז די לשון הרמב"ם, ס'איז light weighted, ס'איז fluffy, ס'איז light weighted, ס'איז יא, ס'איז ethereal אביסל, יא, ס'איז אזוי אין די לופט, ודברים קלים עד מאוד ורעועים, ורעועים, ס'איז אזוי ווי שוואך, יא, ס'איז שוואך. שזה מי יאמר, הערטס א לשון, שזה מי יאמר שיש לו חלק בארץ ישראל, די מפרשים זענען מסביר, מיינט צו פרעגן, אפשר איז ער פון די גרים, אזעלכע מיני זאכן איז דאס, ואפילו הוא ראוי. אפילו מיר זאגן אז יא, איז דאך אינו ברשותו, אינו ברשותו, יא, די גוים זענען יעצט אויף דעם. והגאונים עצמם שתיקנו תקנה זו אמרו, זאגט ער די גאונים אליינס זאגן תקנה, זיי האבן יעצט געזען די השתלשלות. שאין אומרים בה יקוב הדין את ההר, נישט געמיינט צו זאגן באמת יקוב זאל האבן טאקע א קרקע, ואינו אלא כדי לאיים על הנתבע זאגט ער, בעצם אין א געוויסע וועג איז עס מער ווי אזוי ווי צו טרעטן דעם נתבע אז ער זאל וועלן מודה זיין על האמת, ס'איז כאילו אז יענער האט א כח, יא, אבער אין די רמב"ם קיצור איז איז דאס איז און ער גייט ווייטער אבער דאס איז די דאס איז די די רמב"ם'ס קאמענט אויף די גאנצע נושא יא, די רמב"ם ווייסט אז ס'איז דא די נושא און ער זאגט ס'איז קלים ס'איז רעועים יא די אלע שאלות וואס האט אויף די זאך יא. אקעי, יעצט למעשה, למעשה איז, למעשה איז טאקע ביי די חכמי ספרד האבן שמועס זעהט מען א שטארקע הסתייגות פון די מהלך, דארף מען זאגן אבער אין די פריערדיגע חכמי אשכנז זעהט מען יא א שטיקל מער קאנעקשאן צו די איידיע, און אין תשובות פון רבי אליעזר בן רבי נתן דער ראב"ן, איינער פון די ערשטע בעלי תוס' אין דייטשלאנד אין אשכנז, יא, דא בין איך מדגיש אשכנז און נישט צרפת, יא אשכנז איז פריער ווי צרפת אין די התהוות פון די בעלי תוספות, איז דארטן זעהט מען טאקע די איידיע פון זיך פארלאזן אין א תשובה צו זיין שווער רבי יואל הלוי, יא, צו זיין, אנטשולדיגט, צו זיין, צו זיין, זיין איידעם, זיין איידעם רבי יואל הלוי, יא, אין ספר הלבן סימן ע"ט, סימן ע"ט, און איז דארטן זאגט ער אז ער ברענגט אראפ פון די גאונים ארץ ישראל מוחזקת אף שגוים יושבים עליה וקרקע אינה נגזלת, יא קרקע אינה נגזלת, און ער ברענגט אראפ אז וואס? אז די, ער ברענגט אראפ בשם זיין קרוב, אויך איינער פון די גרויסע ראשונים, די ערשטע ראשונים אין דייטשלאנד, בעלי התוס', מ'האט אים גערופן דער יעב"ץ, ער האט געהייסן רבינו יעקב ברבי יצחק הלוי, וואס וואס ער זאגט אז ער האט געפרעגט די קשיות פון די אלע פלעצער פון די גמרא, די אלע קשיות וואס מען האט, און דער יעב"ץ האט מסביר געווען אז מוז זיין מען רעדט נישט פון ד' אמות פון ארץ ישראל, מען רעדט ד' אמות פונעם קבר, און ער פרעגט קשיות און קשיות, און למעשה. למעשה ער בלייבט ס'מיינט ד' אמות פון ארץ ישראל, און ער זאגט אז די קשיות פון געוויסע גמרות זעצט אריין מ'רעדט ביי גרים, אזוי וויל ער פארענטפערן מ'רעדט ביי גרים, יא, ביי גרים, און נאכדעם ברענגט ער פון רבי יצחק מרעגענשבורג וואס ער פרעגט א קשיא פון נאך א גמרא פון בבא בתרא דף קמ"ו, נאך א קשיא, ער פרובירט מעמיק זיין די סוגיא, און. למעשה, ער פארלאזט זיך מער ווייניגער אויף ד' אמות ארץ ישראל און ער מאכט נישט קיין חילוק דווקא בהרשאה. ער נעמט אויס אז ס'איז מער א ברייטערע זאך די נקודה, זיך פארלאזן אויף ד' אמות בארץ ישראל, יא, און איז דא די נקודה. נאכדעם דערמאנט דער ראב"ן, דער ראב"ד, דער ראב"ן דערמאנט ער א סברה וואס שפעטער אין. און שפעטער אין פראנקרייך, אביסל שפעטער אז ער איז געווען עלטער פון אים, האט רבינו תם, דער וואס זאגט די סברה, תוס' ביי אונז ברענגט רבינו תם. רבינו תם איז געקומען מיט א נייע מהלך, נישט יעצט אריינגיין אין די גאנצע עומק פון רבינו תם, רבינו תם טענה'ט אז ס'נישט קיין פראבלעם, אפילו אונז ווייסן נישט אז ער האט קרקע, אבער אויב ער זאגט איך מאך א, ער זאגט איך מאך א הרשאה, ער זאגט איך מאך א קנין אגב, איז כאילו ער איז כאילו מודה אז ער האט קרקע, אפילו יש כמה עדים שמכחישין אותו, דא איז דין כמאה עדים דמי, ממילא דבריו איז דא דא א קנין אגב. אבער עס איז דאך חוב לאחרינא. ס'איז נישט קיין חוב לאחרינא, ס'איז נישט קיין חוב לאחרינא. וועגן יענע פאר. דער תם אז עס איז נישט קיין חוב לאחרינא, מ'מוז נישט אריינגיין אין די גאנצע, זייער אינטערעסאנט רבינו תם, דער ראב"ן עקסעפטעד די רבינו תם, יא. מ'דארף שוין פאקן, מ'דארף נאר מאכן דא א הסכם. אז אויב ער איז מודה כאילו ער האט קרקע, ס'ליגט דאך א דא איז דא קרקע אונז קען מען גיין מיט די הודאה. שאלה ווי ווייט, און דער ראב"ן זעט עס אויס נאר ווען אונז ווייסט מען נישט צו האט יא צו האט נישט, און רבינו תם משמע ניין, אז דא איז בדין כמאה עדים דמי אפילו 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 ווען די עדים לייקענען אים אפ. אקעי, ס'האט אביסל צו טון מיט סוגיא פון עדותא, וויל איך נישט אריינגיין סוגיא פון עדותא. על כל פנים, דער ראב"ן זאגט אז מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף ד' אמות פון קבורה, יא, און ער זאגט, ער זאגט אז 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 די וואס ווילן זאגן אז וואס אז די וואס ווילן זיך פארלאזן אה, נאכדעם פרעגט ער א קשיא וואס תוס' ביי אונז דערמאנט אויכעט, דער בעל התוס' דערמאנט די קשיא, אויב מ'פארלאזט זיך ד' אמות פון ארץ ישראל, איז זאל א מענטש נישט קענען מאכן צוויי שטרי הקנאה, ווייל ס'איז שוין פארקויפט פאר די ערשטע ד' אמות, יא, זעלבע ביי קבר פרעגן זיי אויך די קשיא, יא, נאר איינמאל זאל מען קענען מאכן א הרשאה, יא, יא, און נאכדעם, און נאכדעם, איז אה, יעצט דא דא נאך א שטיקל, א וויכטיגע שטיקל, וואס דאס איז רבינו אשר הכהן מלוניל, רבינו אשר הכהן מלוניל, רבינו אשר בן רבי משולם, פון די חכמי פראווינציע אין לוניל, לוניל איז אין פראווינץ, אין דרום צרפת, יא, איז וועגן דעם הייסט עס אסאך מאל הירחי, הירחי, לוניל מיינט די moon, יא, לוניל, איז, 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 אסאך מאל, וואו? פראנקרייך. יא, אין France, יא, דרום צרפת, איז. איז אים איז זייער אינטערעסאנט, פאר אים איז דאך זייער וויכטיג צולייגן א שטיקל וואס ער זאגט, ביי אים געבט מיך אביסל א טיפערע הבנה אין די גאנצע זאך, און מיט דעם וועל איך צוענדיגן די שמועס, נאך אפאר מינוט וועט זיין געענדיגט. איך זאג אזוי, דער רבינו אשר מלוניל ברענגט די וואס פארלאזן זיך אויף קרקע ארץ ישראל, נאכדעם זאגט ער אז דא וואס פארלאזן זיך אויף ד' אמות פון קבורה, אבער קוקטס א לשון וואס ער זאגט, איז מער מתאים די זאך, באלד איך צוריק קומען צו דעם, און ער זאגט אזוי, ער זאגט, יש מי שמפרש שהוא אומר ארבע אמות שאדון שיש לו בשעת קבורתו, איז ער מסביר די פשט, הערט אויס א פשט. ער מסביר די פשט פארוואס? כי כל בני אדם נבראו לקבורה בשעה שנכנסה עליהם מיתה, דכתיב כי עפר אתה ואל עפר תשוב, וכיוון שאדם מת ושב אל עפרו והקבורה שלו מפורש באגדתא שקבר הקדוש ברוך הוא והפריש אדם חלה מן האדמה, און נאך גייט ער צוריק גיין דארט, ער גייט אריין א גאנצע חשבון שיגיע קיצו וועט ער צוריק גיין דארט, די עפר איז קולטו, ער באלאנגט אין די ערד, ער קומט פון די ערד, א גאנצע חשבון. איז ממילא זאגט ער דאס אזוי איז ער מסביר זיך פארלאזן אויף די ד' אמות א מענטש האט פאר קבורה, ד' אמות א מענטש האט פאר קבורה יא, אזוי ווי כעין מת מצוה קונה את מקומו איז ד' אמות יא, אקעי, יעצט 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 למעשה למעשה אפילו די רבינו תם'ס טעם איז זייער אינטערעסאנט אז ר' משה מקיצי וואס איז דער גרויסער בעל התוס' אין צרפת אין זיין ספר סמ"ג איז זאגט ער אויף די אפילו אויף די רבינו תם זאגט ער גם טעם זה אינו כל כך הגון למבין. כאילו ס'איז נישט רבינו תם'ס טעם איז נישט אזוי הגון למבין טענה'ט ער. למעשה למעשה די די ראשונים שטעלן זיך ראשונים שטעלן זיך אויף די שאלה שוין אז די וואס האבן געוואלט זאגן אז וואס די רמב"ן די רמב"ן האט אויך א שטיקל וועגן דעם. די רמב"ן זאגט אז וואס? אז די רמב"ן למעשה שטיצט זייער שטארק די רבינו תם'ס מהלך, ווייל די רבינו תם, ווייל די רבינו תם'ס מהלך שטימט בעסער לויט די רמב"ן, און די רבינו תם זאגט אז די רמב"ן זאגט מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף ארץ ישראל קען מען זיך זיכער נישט פארלאזן טענה'ט ער, אויף קבורה קען מען זיך אויך נישט פארלאזן, אבער די רמב"ן זאגט שוין א קלעים פארוואס נישט אויף קבורה, ווייל קבורה האלט ער איז יא אמת אז יעדער מענטש האט ד' אמות, איך בעט אים עס שטערט מיר, אויף דעם זאגט ער אין אדם זוכה בקבורה מחיים. ממילא זאגט ער קען מען נישט אזוי טענה'ט די רמב"ן, יא, און די ממילא מיט דעם ברענגט ער, מיט דעם ברענגט ער אז דעם ברענגט נאכדעם ברענגט די רבינו תם די מהלך פון הודאה, אינטערעסאנט ער ברענגט עס נישט בשם די רבינו תם אבער ער גייט די זעלבע מהלך, מהלך פון הודאה, יא, און נאכדעם זאגט די רמב"ן א נקודה, אבל אין הדברים אמורים, דאס איז מאטי געוואלט זאגן, אין הדברים אמורים, זאגט די רמב"ן, דאס איז ביי אונז, אלא בעיר שאין בה בית הכנסת ולא בית הקברות לכל העם. ולכל אחד ואחד יש קבר ידוע וזה אין לו, וכן בית הכנסת שבעירו של יחיד או שאין שם, אבל בני העיר שלקחו בית הכנסת בשותפות, בדינם ובית הקברות שלקחו אבותם, יכול להקנות אגב מטלטלין ולא מתקנת הגאונים זכרונם לברכה שאמרנו, אלא מדין התלמוד, ולמה זה דומה לחצר יא גייט ער אריין, וואס זאגט ער אבער די אלע ווען מענטשן וועגן די קרקע אז ער בלייבט אן א קרקע וואס ער גייט זיין נקבר בקבר שאינו שלו נאכדעם ווען ער מאכט אגב? ער געט אוועק די קרקע? ניין, ער מיט דעם וויל ער וויל נישט גיין מיט דעם מאדעל, ער גייט מיט רבינו תם'ס מאדעל. אז איך דארף אים טראסטן אז ער זאגט ער מקנה אגב אז ער האט קרקע און איך פרעג נישט קיין קשיות, ס'איז געענדיגט. אבער ווען ער איז מקנה אגב קרקע וואס עס גייט ווערן מגולגל. דאס פרעגן זיי, זיי פרעגן, זיי, קיינער זאגט נישט דאס, קיינער זאגט נישט דאס, יא, און זיי פרעגן, די תשובה אויף די שאלה וועט זיין אז מען קען מאכן על מנת להחזיר, יא, די אלע זאכן, אבער אבער דאס איז די תשובה, אבער דאס איז די קוועשאן וואס די ראשונים פרעגן, דוקא די קרקע, סאו וואס וועט זיין אויב ער האט אוועקגענומען זיין קבר? איך וועל באלד מסביר זיין מער וואס ליגט אין די שאלה און די תשובה, באט איך זאג איך וויל גיין אין השתלשלות ווי זיי זאגן די ווארט, אקעי? איז אבער קוק, איך וויל נאר זאגן א זאך, טאמער ווען דו האסט א שאלה זאלסטו אין א סוגיא און דו ווילסט גלייך זאגן אקעי, וואס פשט אין סוגיא? ס'איז אזא מיר טרייען צו טרעפן אבער די מאדעל, ס'איז נישט, מ'קען נישט זיין וועיגלי זאגן ס'איז אזוי ס'איז נישט אזוי, ראשונים מוטשען זיך צו טרייען טרעפן די מאדעל און זיי און זעמיר יעצט איבערגעגאנגען די השתלשלות זייערע ווערטער, נאך וויל איך זאגן א געוויסע נקודה וואס מ'קען אנכאפן. יעצט למעשה. די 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 רשב"א גייט אויך מער ווייניגער אין די מהלך פון די מהלך פון די דאס. איך וויל זאגן נאך אפאר לשונות וואס איז דא אין די ראשונים וואס איז נוגע פאר אונז, וואס איך וויל ארויסברענגען איז אז ווען די ריטב"א רעדט וועגן דעם ער ברענגט אראפ די שיטה פון די רא"ה, שיטה פון די רמב"ן, און אים געפעלט זייער נישט די נקודה פון קבר, ער זאגט בחיים איז נישט דא קיין זכות און דאס, ער גייט אריין אין דעם, על כל פנים דאס איז מער ווייניגער. א שטיקל סקירה אויף די נושא, אקעי? יעצט וויל איך דא אביסל מעמיד זיין א געוויסע נקודה, וואס מיט דעם וועל איך מסיים זיין, אביסל מסביר זיין א געוויסע נקודה. לפי עניות דעתי איז דא דא א געוויסע זאך, מען זעט אז מען האט זיך פארלאזט אויף ד' אמות שבארץ ישראל, יא? און אויף דעם האבן די ראשונים געזען, ווען זיי האבן דורכגעגאנגען די סדר אביסל, האבן געזען כל מיני שאלות אויף דעם. קודם כל די שאלה איז, ווי תוס' זאגט שוין, וויאזוי קען מען שרייבן צוויי הרשאות, יא? און נאכדעם איז געווען א שאלה, איז געווען א שאלה, נאכדעם געווען א שאלה, וואס טוט זיך מיט א גר, צו ביי א גר איז יא דא די זאך, נישט דא די זאך, יא, יא, א גר, וויאזוי ווייסט מען זענען מיר אידן, וויאזוי ווייסט מען אז זענען דאס, זענען מיר יענץ, די אלע מיני שאלות וואס ראשונים ברענגען ארויף. אויך געווען א זאך מ'פארלאזט זיך אויף די כפירה, יא געווען א שאלה, אבער כפירה האט דאך נאר נאך לאחר מותו, מחיים האט ער נישט די זכות, יא די זכות, נישט די זכות, יא די אלע מיני שאלות, יא. און די אלע מיני תירוצים וואס מ'האט געענטפערט, יא וואס מ'ענטפערט דא. און אלע מיני חילוקים, ווי ארבעט עס, ארבעט איבעראל, וואס טוט זיך מיט די אלע פעלער פון די גמרא, וואס טוט זיך מיט די אלע פעלער פון די גמרא, יא די שאלה וואס טוט זיך מיט די אלע פעלער פון די גמרא. וואס טוט זיך מיט די אלע פעלער פון די גמרא, דאס איז געווען די שאלה, וואס טוט זיך מיט די אלע פעלער פון די גמרא, דארט זעט מען אז וואס אז. דארט זעט מען אז די גמרא זעט מען דאך נישט אזוי, די גמרא זעט מען אז מ'האט זיך נישט געקענט פארלאזן אויף די ד' אמות של ארץ ישראל, סאו וואס מיינט עס? די גמרא האלט נישט אין ד' אמות של ארץ ישראל, אדער די גמרא האלט אז מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף ד' אמות של ארץ ישראל? וואס איז די שאלה צו מ'קען זיך פארלאזן אויף ד' אמות של ארץ ישראל צו נישט? וואס איז די שאלה פון ד' אמות של קבר? דאס וויל איך אביסל מער מסביר זיין צו כאפן וואס די שאלה דא איז. און דער רמב"ם טענה'ט אויב דו פארלאזט דיך אויף ארץ ישראל, לאמיר זאגן ס'איז יא זיינס, און יא אבער איז דאך אינו ברשותו, ער קומט נישט שאלת אינו ברשותו, די שאלה. יא. איז איז די פוינט איז, איך וויל ארויסברענגען איז, אז קודם כל די תשובה אויף די שאלה, די נקודת הדברים איז אזוי, די נקודת הדברים איז אזוי, איך וועל זאגן בקצרה מאוד ווייל ס'איז שפעט, כ'וועל מאריך זיין באלד ארויסברענגען געוויסע וואס זאגן קלאר וואס איך זאג, אבער די נקודת הדברים איז אזוי, נקודת הדברים איז, אז די הבנה באמת לכאורה וואס ס'איז אין דעם איז, אז ס'איז דא די אלע קשיות וואס מ'פרעגט אויף די מהלך זיך צו פארלאזן אויף ד' אמות בארץ ישראל, זענען אלע, וואלט איך אנגערופן, זענען אלע בעצם חושן משפט'דיגע סארט מיני קשיות. טייטש אזוי, איך פארשטיי נישט, וויאזוי ארבעט עס? יא, האט טאקע ד' אמות בארץ ישראל? איך פארשטיי נישט. אבער אבער וויאזוי קען ער געבן צוויי מאל פאר איינעם, יא? וויאזוי קען מען געבן צוויי מאל? און ער קען מקנה זיין. און ווער זאגט אז ווער זאגט אז ער איז א אייניקל פון אברהם יצחק? ווער זאגט אז ווער זאגט אז אפשר איז ער א גר? האט ער נישט? האט ער יא? יא, ווער איז א כוזרי? איז א דאס, א יענץ, יא, די אלע אלע מיני שאלות. אדער אדער אבער למעשה איז אינו ברשותו, למעשה אינו ברשותו, למעשה יא, ניין, דאס איז בעצם אלע שאלות, יא. און נאך די קשיא איז, כ'פארשטיי נישט, אבער די גוים האבן דאך, די גוים האבן דאך עס כובש געווען. זאגט ער ניין, קרקע אינה נגזלת, און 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 אונז זעמיר מצפה עס גיין צוריק באקומען, און ס'ווערט אנגערופן על שם ישראל, די אלע סארט מין שאלות, יא. איז, וואס איך וויל ארויסברענגען איז, אבער, לפי עניות דעתי, איך וויל זאגן א געוויסע געדאנק, יא, איך וויל ארויסברענגען, איך האב שוין אמאל געגעבן א גאנצע שמועס וועגן דעם, ווי דער רש"י, לא הוצרכו תורה להתחיל מהחודש הזה לכם, וויל איך ארויסברענגען אזוי, ס'איז, ווען מ'איז דן א שאלה פון א עם וואס טענה'ט האט א געוויסע זכות אויף א פלאץ, איז דא א וועג צוצוגיין מיט די, ס'ווערט אנגערופן די היסטאריענס רייט וואס אונז האמיר אויף די זאך, וואס מ'דארף אריינגיין וויפיל פלאץ האט די היסטאריק רייט, געט א געט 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 א פלאץ צו נישט, געט א לעגאלע זאך, נאך דארף מען דן זיין וויפיל ליגעל איז כיבוש, ממילא לויט דעם כיבוש ווערט אוועקגענומען די אלע מיני שאלות, יא? אבער באמת, און במילא, לויט דעם טאקע וואס די אלע שאלות האבן געפרעגט, און דאס ווערט פון א שאלות. ביי אונז זאל מען מסביר זיין אז בעצם וואס עס שטייט עכט אין דער געדאנק פון ד' אמות ישראל איז נישט, און טייטש אזוי, שוין אסאך מאל געשמועסט אז אסאך מאל, אסאך מאל, אסאך מאל בעל הלכה בכלל, אסאך מאל איז ווייל זייער שיג ושיח איז אייביג אין הלכה, איז יעדע זאך רעדן זיי ווייטער די שפראך. אזוי אונז האבן געשמועסט למשל מצוה ישוב ארץ ישראל, כאילו איז א גאנצע אויפטו אויב מ'וועט פראוון אז נישטא קיין מצוה ישוב ארץ ישראל, איז כאילו יעצט איז נישט אינטערעסאנט ארץ ישראל. ארץ ישראל דארף נישט מצוה ישוב ארץ ישראל צו זיין אינטערעסאנט. ס'דא א שאלה צו זיי האבן היינט א מצוה צו נישט. אבער ארץ ישראל איז נישט עפעס אפער פון א איד וואס איז שייך צו זאגן א איד אן ארץ ישראל, ארץ ישראל איז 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 ביי די ברית בין הבתרים דאס איז דאס איז א יעדע א יעדע פאלק האט א האט א לאנד יא ווייסט איך מיין סאו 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 ווען ווען דיין ווען דיין טול באקס איז אייביג יא מצוה נישט מצוה איז כאילו אויב ס'גייט נישט אריין הלכה נישט הלכה איז דאס די איינציגסטע וואס ס'איז דא אסאך שפראכן ס'איז דא א שיח פון הלכה און נאכדעם דא נאך נאך וועליוס ס'דא וועליוס וואס זענען העכער אפילו פון הלכה אסאך מאל יא. דאס איידיע וואס מ'זאגט ס'איז שקילה כנגד כל המצוות, וואס מיינט די איידיע שקילה כנגד כל המצוות? ס'מיינט ס'איז אזוי עקזיסטענשאל פאר א איד, יא, ס'איז אזא בעיסיק זאך, יא, סאו דארט האב איך גענוצט בנוגע דעם, אבער איך וויל נוצן די געדאנק וואס איך האב געזאגט, די מידיעם איז די מעסעדזש, וואס טייטש אז מ'דארף זיך קענען אויסלערנען, ס'איז דא כל מיני שיח, אסאך מאל די נעמסט א געוויסע שיח און די מיינסט אז די שיח איז אן הלכה'דיגע מין שיח, אדער א חושן משפט'דיגע מין שיח, און נאכדעם לייגסטו ארויף אויף דעם אלע חושן משפט'דיגע סארט מין זאכן אויף דעם, אקעי? און בעצם וואס שטייט יא אין די געדאנק הערב ד' אמות ארץ ישראל, איז נישט אז מיינט צו זאגן אז יעדער האט ריעל עסטעיט אין ארץ ישראל, ס'איז נישט די איידיע, דאס איז נישט די איידיע, בעצם די איידיע, אוודאי האט ער ריעל עסטעיט, אבער ס'איז נישט די איידיע אין די געהעריגע ליגעל וועג ווי מ'האט זאכן, און די ליגעל וועג איז, מ'האט א קנין, די ליגעל וועג איז דא אזא זאך כיבוש, למעשה כיבוש. ווי די חזון איש שרייט, חזון איש שרייט, איך פארשטיי נישט. וואס שייך צו זאגן יעדע ד' אמות ישראל, ס'איז דא כיבוש, און די גמרא זאגט אין גיטין אז א גוי איז אויך קונה מיט כיבוש, האבן די גוים שוין כובש געווען, יא, וואס איז די תירוץ פון ראשונים, שווערע תירוצים, און אויך איז שוין נשתכח שם הבעלים, און די אמת ראשונים זאגן טאקע אז ס'איז נישט נשתכח שם הבעלים, ס'הייסט נאך אלץ שם ארץ ישראל, יא, אבער די אלע קשיות זענען איז אנגעקוקט אין א געוויסע שיח צר. כאילו מען איז דן דא א חושן משפט'דיגע שאלה, און לויט די חושן משפט'דיגע שאלה איז מען דן די זאך. ניין, מען איז נישט דן קיין חושן משפט'דיגע שאלה, עס איז נישט קיין ווארט אין חושן משפט. די נקודת הדברים איז, די נקודת הדברים וואס מען זאגט איז אז וואס? אז ארץ ישראל איז יעדע איד א ד' אמות מיינט אז דאס האבן אונז עס געגעבן א קאטעגאריע, א נאמען פאר קאטעגאריע, אז ס'איז דא. א א א א היסטאריען רייט, סאו אבער דא א זאך ס'הייסט א רעלידזשעס רייט, א רעלידזשעס רעכט יא, און דאס וויל מען ארויסברענגען ס'האט א עקסטערע הגדרה פאר זיך יא, יעצט נישט יעדע איינער וועט מכיר זיין די רעכט, איינער נישט מכיר די רעלידזשען, אבער די ארגומענט פון די וואס זאלן טענה'ן אז ס'איז זייער וויכטיג איז אז רוב גוים היינט אנערקענען אין די אמיתיות פון די תנך יא, סאו פאר זיי וואלט געדארפט רעדן די רעלידזשעס רייט יא, דאס איז די פוינט, אבער כ'וויל נישט יעצט אריינגיין אין די פוינט וויפיל מ'קען אינפארסן די רייט, איך וויל נאר ארויסברענגען איז. ס'איז א נייע קאטעגאריע, לאמיר זיך צוגעוויינען, ס'איז נישט די קאטעגאריע פון די רעכטן וואס האבן נארמאל חושן משפט און דאס, ס'איז א אנדערע זאך, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז אין א געוויסע מין וועג, רב צדוק הכהן, רב צדוק הכהן, רב צדוק הכהן אין דברי סופרים, אין דברי סופרים אות ג', ווען ער זאגט זיין באקאנטע פעימאס שטיקל וועגן אנטאלאגיע, ווען ער זאגט אז א חפץ האט א שייכות מיט די בעלים, יא, דער רב צדוק, געט ער אינמיטן א זאג, דאס איז באמת די ד' אמות יעדע איד אין ארץ ישראל, טייטש אין אנדערע ווערטער ער מיינט צו זאגן איז, מען רעדט נישט אין די מאטעריאליסטיק חלק יא, ווי אז אז א מענטש האט פונקטליך ד' אמות אין דאס, ס'מיינט זאגן א איד אין ארץ ישראל איז אן, ס'איז אן עמאושענעל קאנעקשאן, ס'איז א עמאושענעל, עקזעקטלי, ס'איז א עמאושענעל קאנעקשאן, ס'איז א נפשיות'דיגע קאנעקשאן, א איד אין ארץ ישראל איז איינס, א איד אין ארץ ישראל איז איינס, ס'איז נישט דא א א איד אין ארץ ישראל איז איינס יא, און עס איז אסאך מער אין א טיפערע אופן האט זיין קשר קיין ארץ ישראל, דאס זאגט רב צדוק אין דברי סופרים אות ג', ער ברענגט די גאונים, און נישט סתם סתם א צושטעל, זאג נאר, רב צדוק זאגט אין דברי סופרים אות ג', דאס הייסט ווען ער רעדט פון די נקודה אז בכלל ביי יעדע קנין איז א מענטש צוגעבונדן צו זיינע חפצים, זאגט ער, אבער ער וויל ברענגען אלס א דוגמא זייער שטארק די נקודה, זאגט ער דאס איז די ד' אמות א איד האט אין ארץ ישראל, און אונז האבן אפגעשמועסט צו אנטאלאגיע מיינט באמת, ס'מיינט אין די חוויה פון די מענטש, אבער זיכער אין די פילינג פון די מענטש, זיכער דאס איז אין די פילינג פון די מענטש וואס די הרגשה וואס א איד האט צו ארץ ישראל, וואס א איד האט ארץ ישראל, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איז און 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 פארוואס, פארוואס טאקע, פארוואס טאקע די זאך אפילו אסאך מער ווי מאטעריאליסטיק, סאך מער אין א געוויסע מין רוחניות'דיגע מאוד, יא, די איידיע איז טאקע וועגן דעם ווייל אונזער רעכט קומט ווייל דער אייבערשטער זאגט אונז האבן די רעכט, דער אייבערשטער האט עס געגעבן פאר אברהם אבינו, ארץ ישראל מוחזקת היא מאבותינו, יא, און ממילא ווען דער אייבערשטער גיבט א רעכט איז עס נישט אזוי ווי א רעכט וואס איז חושן משפט'דיגע רעכט, קודם כל ס'איז א רעכט וואס שמא יאמרו אומות אז עס איז גענומען זאגט רש"י על התורה, ניין, ווייל אונז האבן נישט גענומען, ווייל אונז האמער, ענק האבן טאקע קען זיין היסטארישע רעכטס, אבער אונז האמער רעלידזשעס רייט וואס איז וואס איז טראמפד אווער די היסטאריק רייט יא וואס די כנענים זענען דארט געווען יא, און דאס איז רש"י על התורה חודש זה לכם, דאס איז איין מינוט ש ש ש א סעק א סעק א סעק בעט איך טובה לאמיך פליז ענדיגן וואס איך זאג יא, דאס איז בעצם די טענה. איך פארליר מיין טרעין אוו טאט אביסל, איך בעט א טובה, ס'איז מיר שווער, יא, ס'איז, יעצט, דאס איז בעצם די טענה אז וואס, אז, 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 סאו איך זאג אז די פשט איז, פשט איז, בעצם, בעצם דאס ליגט אין די נקודה, ס'איז א, ס'איז, ס'איז, ווי האב איך געהאלטן דא? ביי ד' אמות. איך פארשטיי אבער, אה, סאו איך זאג אז דאס בעצם גייט, יא, ס'איז אסאך שטערקער ווי די היסטארישע טענה, ס'איז א טענה, אה, און פארוואס איז עס אסאך שטערקער? א חלק פון אסאך אסאך שטערקער איז עד כדי כך אז דער רמב"ן זאגט, דער רמב"ן זאגט אונז, דער רמב"ן זאגט אונז אין דברים קאפיטל א' פסוק ז' זאגט אונז דער רמב"ן קלאר, יא, דער רמב"ן איז אין, יא, דברים קאפיטל א' פסוק ז' זאגט אונז דער רמב"ן אז. אז, נישט רמב"ן, איים סארי, אין תוספות לספר המצוות של הרמב"ם מצוות עשה ד', זאגט אונז דער רמב"ן דארט, זאגט דער רמב"ן, זאגט אונז דער רמב"ן, שנצטווינו על ראשית הארץ אשר נתן האל יתברך יתעלה לאבותינו אברהם יצחק ויעקב לא נעזבנה ביד זרועותינו מן האומות או לשממה ויאמר וירשתם את הארץ וישבתם בה כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה וזחלתם את הארץ אשר נשבעתי לאבותיכם ופירט אותה להם במצוה זו כולה און ער גייט אריין די גאנצע זאכן. שלא להניח ממנה מקום אבל הארץ להניח אותה בידיהם ולביאתם וכו' וכו'. בקיצור הרמב"ן, פשט איז, רמב"ן זאגט, אויב האט מען געזאגט אקעי אונז האבן עפעס א חזקה, א היסטארישע חזקה, בסדר, אבער לאמיר זאגן אויב אונז וויל מען, אויב אונז וויל מען מוותר זיין דעם קען מען מוותר זיין, דער רמב"ן זאגט מען קען נישט מוותר זיין, דאס איז נישט א, ס'איז נישט, איך וואלט עס אנגערופן, איך גיי מיר געבן אזא אנאלאגיע, אזא מין גדר, א מענטש איז א בעלים אויף זיין גוף. אבער א מענטש קען טון וואס ער וויל מיט זיין גוף? ניין, ס'איז נישט א געהעריגע בעלות אויף חושן משפט, קען נישט טון וואס ער וויל. אזא מין זאך, אונזער שייכות ישראל איז אסאך, אונזער שייכות ישראל קען נישט אויפגעבן אויך נישט, ס'גייט ביידע וועגן, יא, מ'קען נישט אויפגעבן אויך נישט, ס'איז נישט די זעלבע מין בעלות פון חושן משפט בעלות, ס'איז אסאך א טיפערע מין בעלות, יא, ס'איז זאך א נפשיות'דיגע מין בעלות, ס'איז א געטליכע בעלות, ס'איז א נצחי'דיגע בעלות, יא, יא, ס'איז א נצחי'דיגע בעלות, יא. און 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 איין מענטש, און דאס איז בעצם, דאס איז בעצם, וויל איך געבן א השוואה צו דעם אביסל, בעצם דאס איז אויך די idea פון ד' אמות פון קבר, דאס זאגט בעצם דער ראש מילוניל, דער ראש מילוניל זאגט, מיינט נישט חושן משפט'דיג א מענטש איז ד' אמות קבר, ס'מיינט אל עפר אתה ואל עפר אשר תשוב, און ער מיינט צו זאגן כאילו ס'איז natural law אז א מענטש באלאנגט צוריק אין די קרקע, יעדער מענטש האט קרקע מחמת דעם ווייל ער איז part פון די קרקע, ער מיינט צו זאגן און ממילא די אלע קשיות, יא ממילא די אלע קשיות, א second, ממילא די אלע קשיות וואס די ראשונים פרעגן, אז לכאורה פארשטייען נישט און נאר לאחר מיתה איז נישט געכאפט די נקודה, נישט האבן נישט געכאפט, זיי טראכטן א שיח פון חושן משפט, די שיח האט עס א שפראך, דא רעדט נישט קיין שיח פון חושן משפט, מ'רעדט אין א אנדערע שיח בכלל, יא, די זעלבע זאך צוריק א רגע צו ארץ ישראל רעדט נישט אין די שיח. אבער די נקודה זעט מען זייער שטארק אין די תשובה פון ר' נחשון גאון, פארוואס? ווייל ר' נחשון גאון ווען ער זאגט עס לייגט ער צו, לייגט ער צו ווערטער, און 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 לייגט ער צו אזוי, ר' נחשון גאון ווען ער זאגט די ווארט, פון דעם מסיים זיין, ר' נחשון גאון זאגט אזוי, ער זאגט, ר' נחשון גאון זאגט אזוי, ער זאגט, מינוט נאר, אויסמישן. איז ר' נחשון גאון לייגט צו, אפילו בזמן שישראל שרויין על אדמתם אינם רשות למכור שדיהם לצמיתות. וואס זאל ער זאגן מיט דעם? וואס זאל ער זאגן מיט דעם? וואס זאל ער זאגן מיט דעם? ער זאגן, ער וויל זאגן, דו ווייסט די קנין וואס מען רעדט דא איז נישט די זעלבע קנין פון חושן משפט, ס'איז נישט קיין קנין וואס קען בכלל אויפגעבן, וכלשונו פון הגאון רבי יוסף ענגל גליון הש"ס, און מה שכתוב דאפילו ישראל אינם רשות למכור לצמיתות כוונתו דמזה ראי' דארץ ישראל היא עדיין של השם יתברך, ולא ניתן גם לישראל נתינה חלוטה, נתינה חלוטה, ולא ניתן להם הכח למכור לצמיתות, כמו שבדבר שלו לגמרי, כתיב להשם הארץ ועל כרחך, כיוון דהארץ להשם יתברך, עדיין הוה לישראל גופייהו רק כעין משולחן גבוה קזכו, ולמי שאין הגבוה נותנו, הוה לגבי השם יתברך לגמרי, ואי אפשר שיזכה בו כלל. אזוי זאגט הגאון רבי יוסף ענגל. יא, ער זאגט ממש די נקודה וואס האבן געשמועסט, ס'איז א אנדערע, ממילא די אלע קשיות, ר' חנא וואסערמאן, די חזון איש, און די, אפילו די ראשונים האבן נישט געזען די קשיות, זענען קשיות וואס באלאנגט אין די שיח פון חושן משפט, ס'איז א אנדערע שיח. יעצט וועט מען פארשטיין אויך זייער גוט, אז פארוואס דא דא א debate אין די גאונים, די מין idea, אבער דא וואס האבן די גאונים געטון? יעדער מסכים צו די idea, זענען מקימים האבן די גאונים געזאגט, okay לאמיר אריינברענגען די idea אין חושן משפט, בנוגע חושן משפט'דיגע זאכן. דהיינו, למשל לגבי א שעה אז מ'דארף האבן קרקע. און דא האט זיך געטון א געטועכץ, איי מינוט, דאס איז נישט קיין חושן משפט'דיגע מושג, ווי קומט עס אריין? okay, so די גאונים האבן געזאגט איז פאר פאר fictitious קנין איז גענוג, פאר שמד'דיג קנין איז גענוג, פאר דעם איז נישט גענוג. זיי האבן בעצם פארשטאנען אז ס'באלאנגט נישט בעצם דא, יא? ס'איז נישט באלאנגט, ס'איז נישט אין די שיח, יא? און ממילא געווען א נידון ווען מ'קען נוצן די idea ווען נישט, יא? יא? ווען ווען ממילא געווען א נידון ווען מ'קען נוצן און ווען נישט. צום לעצט וויל איך ארויסברענגען די נקודה אויף דא, אז אז. אז נישט יעצט אריינגיין אין די גאנצע היסטאריע פון יעדע זאך, יא, אבער ממש בקיצור נמרץ, ממש בקיצור נמרץ, אין א חלק פון די היסטאריע פון ארץ ישראל, יא, וואס אונז קען מען יעצט נישט אריינגיין אין די אין די גאנצע השתלשלות, יא, איז אבער ווייסט מען אז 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 ווייסט מען די גרויסע פולמוס וואס איז געווען. וואס איז געווען ווען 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 ס'איז געווען די ועידת פיל יא וואס וואס אין ארץ ישראל וואס בעצם דעמאלטס האבן די די בריטישע מאנדאט האבן זיי געוואלט בעצם צוטיילן ארץ ישראל זיי האבן געמאכט א א תכנית החלוקה צוטיילט ארץ ישראל און צוטיילן ארץ ישראל די אמת נעבעך וואס די אידן האבן באקומען יענע map איז שרעקליך יא די map וואס וואס איז דא כ'האב דא די map. כ'האב דא די map, ס'איז ממש אביסל אונטער תל אביב, ס'איז א קליינע שטיקל, זיי האבן זיך געוואלט צוטיילן אין דריי האבן זיי זיך געוואלט צוטיילן, זיי האבן געוואלט צוטיילן ארץ ישראל, ארץ ישראל און פאר די אראבערס, פאר די אידן, און פאר די, און א געוויסע חלק וועלן די בריטן בלייבן דארט, יא, מער sensitive חלקים, יא, so כ'וויל ענק ווייזן, קוק די map דא, א מינוט, ווי די map? ס'איז תל אביב פאר די אידן. ס'איז נישט אפילו תל אביב, ס'איז אונטן תל אביב, ס'איז שפלה, אונטן תל אביב, ס'איז ממש, ממש, ממש. א געטא. יא, קוק, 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 קוק די, קוק די. כ'מיין דא האב איך א picture פון די map, א מינוט לאמיר זעהן. דא די פיל, די פיל. איין second, איין second. ניין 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 ניין. דא האסטו, זעהסטו? געב א קוק. קוק די map א רגע, איך וויל דיר ווייזן, קוק די map, יא. זעהסט די map? קוק די מעפ, אין די מעפ יא, האסטו דא די אידישע מדינה וועט זיין דא, אונטן תל אביב יא, אונטן תל אביב אראפ אביסל מערב זייט יא, אונטן תל אביב יא, און קוק ווי דו האסט דא די אראבישע מדינה האסטו די גאנצע שטח יא, די גאנצע שטח, אידישע מדינה האסטו אויך אביסל ארויף דא, אביסל ארויף דא יא, ביסט גערעכט, אבער תל אביב און ירושלים בלייבט פאר די בריטן יא, אבער קוק ווי גרויס די אראבישע מדינה איז און קוק ווי קליין און שמאל איז די אידישע יא, א באנענע. בקיצור, בעיסיקלי, דאס איז געווען די זאך. יעצט וואס איז עס געווען? דאס איז געווען, דאס איז געווען, ס'איז מיר וויכטיג ארויסצוברענגען די זאך, אונז האבן יעצט געענדיגט די סוגיא, ס'איז מיר וויכטיג אלס קודם כל צו זיין נאמן אויך צו היסטאריע, אונז האבן זייער זאכן משחזר א היסטאריע וועגן ס'איז געווען א צווייטע וועלט קריג, צו וויסן וואס די מציאות איז אויך געווען אויכעט, אקעי? יעצט למעשה אין תרצ"ו, April 1936, איז געקומען קיין ארץ ישראל א קאמישען וואס מ'האט קאמישענט, די בריטענס האבן קאמישענט די יונייטעד קינגדאם צו זוכן עפעס א פתרון פאר די מצב, און אין תמוז אין July תרצ"ז, 1937, איז געווען די פיל קאמישען, יא, ס'איז געווען א העד פון א אפיס וואס האט געהייסן פיל, וואס מ'האט צעטיילט ארץ ישראל פאר די דריי חלקים האבן מיר געשמועסט, א קליינע אידישע מדינה, בעיקר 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 לעבן די חוף, מער מער די און נאכדעם די אראבישע מדינה, און א בריטישע מענדעטארי מדינה אזוי ווי, און דעמאלטס וואס איז געווען איז, איינמאל ס'איז געווארן נתפרסם דורך די גאווערמענט, די בריטישע גאווערמענט, די פיל די פיל קאמישען זיין פלען, יא, איז געווען א ריזיגע פולמוס אין ארץ ישראל, צו זאלן אונז אידן מקבל זיין די פלען אדער נישט מקבל זיין די פלען, יא, וואס האט זיך נמשך געווארן פון תרצ"ז ביז תרצ"ח, אקעי, וואס נאכדעם עניוועי איז שוין אראפ פון סדר היום עניוועי די גאנצע ועידת פיל, און נישט גיין ווייטער מיט די היסטאריע וואס איז געווארן ווייטער, אקעי, באט דאס איז קודם כל געווען די זאך, יא, יעצט. יעצט וויל איך דא וויל איך דא אביסל ארויסברענגען, איז למעשה וויל איך ארויסברענגען, ס'איז געווען א גרויסע נידון, יעצט די נידון איז געווען קודם כל ביי די פרייע, זיי זענען געווען די עיקר וואס האבן געטוהן וועגן די נושא פון, ווייל דעמאלטס איז געווען א מצב אין די גאנצע וועלט וואס איז געווען א תחייה פון נעשאנעליזם, ס'איז נישט געקומען אין א וואויד די זייאניזם, יא, זייאניזם איז בעצם אין א געוויסע וועג א תגובה קעגן די משכילים, איך ווייס נישט, יא, די עולם מיינט אייביג אז די, כאפט נישט. די זייאניזם איז בעצם קעגן די משכילים אין א געוויסע מין וועג, די משכילים, די גרויסע משכילים, די אויפגעקלערטע האבן געהאלטען, האבן געהאלטען אז בערלין איז ירושלים, יא, און און די ציונים האבן געטענה'ט ניין, יא, בקיצור, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די חלק, אסאך מאל מישט מען אויס, מען מישט אויס משכילים, מען כאפט נישט אז ס'איז צוויי, בקיצור, על כל פנים, און איז למעשה, למעשה, איך וועל שוין זאגן, אפילו אויף די פרומע אידן איז געווען די נקודה, איך וועל שוין מסביר זיין וואס איך מיין צו זאגן, למעשה איז געווען אזוי, למעשה. האט זיך געמאכט די שאלה סיי סיי ביי די פרייע אידן יא, סיי ביי די סתם די אידן כללית'דיגע אידן ווי מ'רופט עס אן, בעלזער רב פלעגט זאגן כללית'דיגע אידן, און סיי ביי די, טאקע אזוי נו, און סיי און סיי און סיי און סיי ביי די פרומע אידן, סיי ס'איז דאך געווען דעמאלטס די מזרחי, די פארטי איז געהייסן מזרחי וואס איז געווען פרומע אידן, און ס'איז געווען סיי די אגודה, די צוויי, דאס איז געווען די צוויי, צוויי, די צוויי גרויסע פארטייען, יא, נישט פארטייען, ס'איז נישט געווען קיין פארטיי, ס'איז געווען צוויי גרויסע אידישע איגוד, אזוי ווי וואס מ'האט געטון וועגן וועגן די נושא, האט זיך געווען ארויפגעברענגט די שאלה, יא. אקעי, סאו איך וועל נישט יעצט אריינגיין צו געבן א סקירה וואס אין מזרחי האט מען מחליט געווען וועגן דעם, ס'איז געווען דעות לכאן ולכאן, אבער ס'איז געווען דעמאלטס די די. די ס'איז געווען דעמאלטס די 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 אין מארינבאנד אין מארינבאד איז געווען אלול תרצ"ז איז געווען די כנסייה גדולה און דעמאלטס איז דאס געווארן ארויפגעברענגט אויפן טיש ארויפגעברענגט אויפן טיש און איך וויל איבערגיין א עטליכע פשוט ארויסברענגען וואס איז געווען די דעות לכאן ולכאן אביסל יא בעיסיקלי איז געווען כל מיני דעות איז למשל רבי יעקב משה חאלאפ וואס מענטשן כאפן נישט אויך א חלק פון די טעות. הרב קוק האט באלאנגט צו די אגודה, נישט צו די מזרחי, יא? דו ווייסט, הרב קוק האט באלאנגט צו די אגודה, נישט צו די מזרחי. הרב קוק איז געווען א חבר אין די אגודה, נישט די מזרחי. שפעטער זיך זאכן געטוישט, יא, די אגודה איז געווארן אביסל אנדערש פון די אגודה, יא, איז, נישט אריינגיין אין די גאנצע היסטאריע, יא. על כל פנים, נישט אריינגיין יעצט אין די גאנצע היסטאריע וואס איז געשען, יא, איך וויל נאר זאגן, איך קודם זאג איך היסטאריע, איך זאג נישט גארנישט וואס איך מאך אויף, איך זאג נאר וואס די מעשה איז געווען. און רבי יעקב משה חאלאפ וואס איז געווען דער ראש ישיבה פון מרכז הרב, איז ער האט מען איינגעלאדענט צו רעדן אין מארינבאד, איז חסיד נישט תלמיד, איז ער האט ער האט ער האט ווען ער האט גערעדט אויף די נושא, מען האט גערעדט צו זאל מען מסכים זיין צו די חלוקה צו נישט, זיין טענה איז געווען, ס'איז אזוי ווי דו זאגסט אז א מענטש שניידט אפ א שטיקל פון זיין הארץ, זאגט ער, ער זעט נישט בכלל וויאזוי מען קען בכלל דן זיין אזא מין שאלה, דאס איז זיין טענה, זייער שטארק, זייער שטארק, אזוי ווי. זיין קאנעקשאן צו ארץ ישראל אין א אופן זאגט ער אז זאגט ער וויאזוי קען מען בכלל רעדן פון צוטיילן ארץ ישראל, ער קען נישט ער קען נישט הערן אזא איידיע בכלל, ער קען נישט הערן אזא איידיע בכלל, ארץ ישראל היא ארץ החיים אשר כל שפע של חיים יונקין המה ישראל מארץ ישראל, והיא לישראל מהאיברים שהנשמה תלויה בהם, אשר גם חסרון כלשהו מעכב בעד החיים, כניקב הלב זאגט ער, כניקב הלב, אזוי זאגט ער, כניקב הלב, דאס איז געווען זיין יחס, יא, יעצט מצד שני, מצד שני געווען. עס איז דא נאך רבנים וואס געגעבן זיין יחס, זייער גאנץ ענדליך צו זיין יחס קען מען זאגן, איז געווען רבי מנחם זעמבא, יא, רבי מנחם זעמבא האט א מורא'דיגע דרשה, א באקאנטע דרשה וואס רבי מנחם זעמבא האט דעמאלטס געגעבן בשעת די כנסייה גדולה, וואס בעיסיקלי די דרשה פון רבי מנחם זעמבא איז אזוי, ממש א מינוט נאר, ס'איז געדרוקט אין חידושי הגרמ"ז, סימן נ"ד, און ער זאגט הקורא בתורה, איך וויל פארליינען אפאר לשונות און ענדיגן, הקורא בתורה צריך לברך לפניה ולאחריה, זאגט ער, זאגט ער א שיינע טייטש, תפקיד של כל יהודי, הגאון ר' מנחם זעמבא, תפקיד של כל יהודי הוא להיות קורא בתורה ולמצוא פתרון השאלות בחיים הן בעניני יהדות והן בעניני הכלל, אפילו בעניני הנהגת המלכות עם התורה וכתב משנה תורה ספר היה מקובל בחייו כלומר כל צרכיו והגאותיו בחיים יקרא וימצא אך במקור התורה. אגודת ישראל שכתבה על דגלה לפתור כל שאלות החיים ברוח התורה, חובה עליהם גם היום להיות דורשת אצל מועצת גדולי התורה לקרוא בתורה את פתרון כל השאלות, לכן הנני מברך לפניה ברכת קידוש השם בעת התחלת הכנסייה אזוי זאגט ער אזוי שאלת ארץ ישראל העומדת כעת על הפרק יש בהם גם של קידוש השם פארוואס? הערטס אויס. יש בזה דעות שונות, מהם לחיוב, מהם לשלילה. דעת אלו הרוצים לראות במהרה התכוננות מלכות ישראל, ומחמת גודל תשוקתם לקדש שם שמים לעיני העמים, להראות כי אחר שעברו אלפיים שנה ועם ישראל נע ונד בארץ עוד לא אבד צברו ועוד חי יחיה. איז די מענטשן מיינען שם שמים. דעת אלו המתנגדים לזה, אשר תמיכתם על יסוד דברי גאון ישראל, הגאון החתם סופר זצ"ל, אשר כתב בספר תורת משה פרשת שופטים, אפשר כבר היו ראויים להיות נגאלים גאולה שאינה שלימה, או לשום שלום בינינו ובין האומות שאנו שוכנים בצילם, או יותר מזה להיות גאולה ממש כמו בבית שני, אבל אין חפץ בזה, כי גם אנחנו אפשר שנתפשר לקבל גאולה כזו ראויות לגאולים, אך מכל מקום אבותינו הקדושים לא יתרצו עתה כי אם בגאולה שלימה, וטוב לישראל לסבול עול הגלות שעדיף בסוף גאולה שלימה. זאגט ער וגם אמנם גם אלה המתנגדים, זאגט ער, זאגט רבי מנחם זעמל, כוונתם גם לקדש שם שמים, איז אויך מקדש שם שם שמים, פארוואס זאגט ער, ווייל ער ברענגט אין שולחן ערוך אז די עיקר קידוש השם איז צווישן אונז אידן, נישט פון אידן צו גוים, ממילא זאגט ער, אזוי זאגט ער, איז ער אויך לשם שמים, יעצט זאגט ער, איז ממילא זאגט ער, איך קאנדעם נישט קיינעם, יעדער איינער האט א מקום, זאגט ער, אבער אבער זאגט ער, אז מען מוז געבן חוות דעת צו דעם, זאגט ער, ידוע. טאמער א ספר תורה קדוש אשר נאמר עליו תורת השם תמימה אויב ס'פעלט איין אות איז פסול מקדושתו, אזוי אויך ארץ ישראל זאגט ער, ארץ ישראל איז אז ס'פעלט אפילו איין שטיקל פון ארץ ישראל זאגט ער איז חסר פון די גאנצע זאך פון ארץ ישראל, ער האט א גאנצע וואס ר' מנחם זעמבא דארט ביזי. געהארגעט געווארן ביי די קריג, ניין? ניין געהארגעט געווארן ביים קריג יא. איז ר' מנחם זעמבא, דאס איז ר' מנחם זעמבא, ער איז מאריך איך וויל נישט אריינגיין צו די זאך. ר' חיים עוזר, ר' חיים עוזר האט אויך מציע געווען וואס ר' חיים עוזר האלט, ר' חיים עוזר גייט, קודם כל ר' חיים עוזר זאגט ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון לא תחנם, זאגט ער אבער לא תחנם נאר דא. ווען דו קאנטראלסט עס און דו געסט אויף, דו האסט דאך נאכנישט גארנישט, יא? און נאך וואס זאגט ר' חיים עוזר, א אנדערע נקודה זאגט ר' חיים עוזר, ר' חיים עוזר האט געזאגט אז בעצם זאכן זענען מיר מסכים אויפצוגעבן געוויסע שטחים איז סך הכל א פאליטיקל מאוו, ווייל ס'מיינט נישט געבן רעכט אוועק, ס'מיינט נישט געבן רעכט אוועק, כי ער טענה'ט, וואס זאגסטו אז טאר מען נישט מוותר זיין, זעמיר נישט מוותר, ווייל איך זאג ס'איז א פאליטישע מאוו, ווייל ס'מיינט נישט כ'בין באמת מוותר. די אמת איז, הרב שך האט דאס געשריבן צו בעגין ווען ס'איז געווען א שאלה אין צוריק געבן שטחים פאר מצרים, האט עס געווען א שאלה צו מ'מעג צו מ'מעג נישט, האט הרב עובדיה יוסף געגעבן א תשובה אז מ'מעג, דער ליובאוויטשער רבי האט געטענה'ט אז נישט, האט הרב שך געשריבן זיין בריוו צו בעגין, זאגט ער, על פי הלכה אין כל מניעה לוותר על חלק מארץ ישראל ויתור למען השלום, ס'הייסט נישט קיין ויתור, זאגט ער, וכאשר השם ירחם עלינו, הכל יחזור לנו, ס'גוט, יא, בקיצור ער זאגט אז דארף נישט געבן, סאו עכט איז באמת, באמת. איז איז דא א ספר וואס איינער האט ארויסגעגעבן נאך פארן קריג, ס'האט געהייסן זכותנו ההיסטורית המשפטית על ארץ ישראל, און דארטן איז דא א הקדמה פון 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 הרב קוק, ער האט געשריבן א שטיקל הקדמה אויף די נושא, ס'איז דעמאלטס געקאכט אין ישראל די נושא, איז הרב קוק לויפט און ער ברענגט ר' נחשון גאון, ער זאגט ר' נחשון גאון זעהט מען אז ארץ ישראל איז עפעס א אנדערע זאך, אונז זעמיר נישט עכט בעל הבית, אונז אליינס קען מען נישט מוותר זיין אויף דעם, ממילא וואס איז שייך צו רעדן. אין הכי נמי, מצד, יעצט איך וויל ארויסברענגען א געוויסע נקודה וואס מ'זעט פון די גאנצע שמועס, איך זע אין די נקודה, זאג, אין די תת, אין די תת מודע, אין די קאנשעס, נישט אין די אפן, די וואס זענען מסכים צו מוותר זיין א געוויסע סארט וועג. איז דא אזוי, איז דא קודם א געוויסע סארט זאך קען מען זאגן, ער פרעגט זיך קיינמאל נישט, איך וויל נישט, אה, א רגע, איז נאך דא זייער א שיינע נקודה פונעם אמרי אמת, יא, דער אמרי אמת ביי די אסיפה האט מען אים געפרעגט, נו, וואס זאגט ער, וואס זאגט ער בנוגע, בנוגע די שאלה, יא, האט ער געזאגט, האט ער געזאגט אז. האט ער געזאגט אז, דער אמת איך רעד קורץ און שארף, מ'האט געפרעגט וואס זאגט ער וועגן די זאך, האט ער געזאגט אז מ'דארף פארשטיין די פשט אין די פסוק אין יואל ד', דארט שטייט וקבצתי את כל הגוים וירדתם עמק יהושפט ונשפטתי עמם שם על עמי ונחלתי אשר פזרו בגוים ואת ארצי חלקו, ס'זעט עפעס אויס כאילו אז דא א טענה אויב אונז אויב אונז גיימער אויפגעבן אויפגעבן די זאך. אינטערעסאנט אז נאפאליען ווען ס'איז דא פון אים זיין באקאנטע תציר אז אידן האבן א רעכט ארץ ישראל, ברענגט ער די פסוק אין יואל פון דעם וואס דעם רמז. על כל פנים דעם רמז איז גענומען פון נאפאליען, איך מאך א דזשאוק. איז למעשה א רגע איך וויל נאר ארויסברענגען, ס'שטייט דא, איך זאג יעצט וואס שטייט דא ברקע פון די שאלה איז צוויי נקודות. הערסט? צוויי נקודות. איינס שטייט ברקע פון די שאלה, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן אז די וואס האבן גערעדט מער אזא זאך פון אוועקגעבן, על כל פנים לאמיר זאגן פארקערט, די וואס האבן געזאגט מ'זאל נישט אוועקגעבן, איז געקומען פון א פלאץ פון זייער א טיפע קאנעקשאן צו ארץ ישראל, פילנדיג ארץ ישראל איז אסאך מער, האבן געשמועסט, ווי עפעס א פיזישע נכס וואס עס האט, די סימבאל פון ארץ ישראל איז אסאך מער, ס'איז אסאך טיפערע קאנעקשאן, וואס אזוי ווי דו גייסט רעכענען א חלק פון מיין הארץ ווען דו נעמסט אראפ, מיין זיי האבן נישט געקענט הערן דו רעדסט בכלל פלענער פון צוטיילן ארץ ישראל, און מצד שני וויל איך זאגן, די איידיע וואס דו זעסט אין רבי חיים עוזר, רבי חיים עוזר גייט זייער שטארק מיט די איידיע אז ניין, אפילו מ'זאגט מ'מעג נישט, אפילו מ'מעג נישט אויפגעבן ארץ ישראל, האבן זיי געזאגט א טענה, אבער דאס הייסט נישט אויפגעגעבן, ס'איז נאר א פאליטישע מאוו, ווייל ס'איז נאר פאליטיק, און ער זאגט אזוי ווי רב ניימארק זאגט דארט ביי די אסיפה האט ער געזאגט, אה, סך הכל א פאליטישע זאך, צוואנציג יאר ארום וועט זיך טוישן איבער די זאך, מ'דארף נישט נעמען אזוי וויכטיג די פאליטיק, דאס מיין איך ליגט אויך אין א געוויסע סארט מין תת מודע, א געוויסע קאנטשעס זיי האבן, אזוי ווי ס'איז א געוויסע חרדישע מין בליק אסאך מאל, וואס זאגן. די איינציגסטע זאך וואס איז עכט ריעל איז די תורה און די חוקי התורה. פאליטיקס? סתם דזשאוקס! ס'איז נישט אזוי. זיי געבן נישט קיין כבוד פאר די פאר פאליטיק אין געוויסע מין וועג, יא? יא? ס'איז א געוויסע מין תפיסה, ניין ס'איז א געוויסע מין תפיסה וואס זאגט, דער רמב"ם וועט נישט מסכים זיין צו דאס, ס'איז מער אזא ראנדיגע מין תפיסה. דער רמב"ם האלט אז די גאנצע מושג משה רבינו א חלק פון די זאך איז געווען אז ער איז עוסק געווען אין פאליטיק, יא? און ער זאגט, דער ר"ן גייט, ניין, דער האט געשמועסט דער ר"ן כמה דרשות הר"ן. די תורה רעדט. אויף די שכל הטהור פון די זאך, די תורה קוקט נישט אויף די תועלת, די דעטערענס, אויף די זאך אליינס, אויף די צדק אליינס. נאכדעם דא די מלך מיט די פאליטישאנס זיי טוען די פאליטיק. אין א געוויסע סארט מין בליק אזוי ווי דא, די תורה מיט וואס זאגט באמת טוט זיך אויף די וועלט, דאס איז די עכטע מציאות. פאליטיק איז סתם פאליסי אין דעם. ממילא אויפגעבן פאר די פאליטישאנס הייסט עכט נישט אויפגעגעבן. אזא מין איידיע ליגט אין זאך. פיין, עד כאן. מעגן מעג מען יא? עד כאן. מעגן מעג מען יא. רבי יוסף שטויב פאר די שירה, ממש א.